Ko hoku hingoa ko Papi Sinaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he efiafi ni ki heʻetau polokalama ko ia fekauʻaki pea mo e laukonga fakauike ko ia, tautautefito ki he uike ni ki he houalotu Lautohi Faka-Sāpate. Pea fakamālō atu kiate kimoutolu ko hono ʻuhinga ko e ngaahi ngāue kuo lava he ngaahi uike kuo maliu atu, lahi e ngaahi fakafiefia naʻe fai ʻi Sōleki ni. Pea tau lava ke tau toe feʻaʻaki he efiafi ni. Kimuʻa ke fakahoko e polokalama he efiafi ni, ʻoku ou tomuʻa fakaafeʻi e Laumālie ke ne tāpuekina au. ʻA e kiʻi meʻa naʻe fai ki ha sio mo ha vakai ki he laukonga mahuʻinga ko ē ʻo e uike ni, ʻa ia ʻoku maʻu ia ʻi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe hono 84. Pea ʻoku ou tui ʻoku kimuʻa ke tau ʻalu ki he ngaahi veesi, mahuʻinga ʻaupito ke tau sio ki ha puipuituʻa ʻo fekauʻaki pea mo e vahe ko eni. ʻI he vahe 83, naʻe maʻu foki e vahe 83 ia ʻi Mīsuli. ʻI he taimi ko ē naʻe haʻu ai Siosefa Sāmita mo e niʻihi ʻo e kāingalotu ki Mīsuli ko ia ke fakatapuʻi ko ia ʻa e kolo ʻe langa ai ʻa e temipale ko ia, pe ko e fonua ko ē ʻiloa ko e Selusalema Foʻou. Pea foki leva eni ʻa Siosefa Sāmita pea mo e kāinga, nau foki leva eni mei Mīsuli, ke nau aʻu mai, tau toe foki mai ki Ketilani, ʻOhaiō. ʻAi ke u kiʻi ʻuma ki he mokopuna ko eni, kae toliave ke. Nau foki mai ko eni ko ē mei Mīsuli ki Ketilani, ʻOhaiō, naʻe lolotonga nofo foki ʻa Siosefa Sāmita mo ʻEma ʻi he kiʻi kolo ko ē ko Hailame ʻi ʻOhaiō. He ʻapi e tangata ko John Johnston, ko John Johnson pea mo e fefine ko Eliza Johnson, ko e ongo mātuʻa ia. Pea taimi naʻa nau nofo ai, naʻe hanga foki e kau fakatokanga ia ʻi heʻetau lēsoni ko ē kimuʻa atu, ʻo nau hanga ʻo toho mai ʻa Sidney Rigdon pea mo Siosefa Sāmita, pea nau hanga leva ʻo tā e ongo tama ko eni. Pea vali ʻaki e vali tā, pea ʻai mo e fulufuluʻi manu, tapu mo ʻetau fakamatala he efiafi ni, ʻo fakapipiki ʻo tupeʻi hona sino. Pea toho leva e tama ko Sidney Rigdon he hala. Pea ʻuhi ko e ngaahi meʻa ko eni, naʻe fiemaʻu leva ke hiki mai e palōfita mo hono hoa mei Hailame, na foki mai naua ki Ketilani. Na foki mai naua ki he falekoloa pe ko e ʻapi e tangata ko ē ko Newell Whitney. Pea naʻe manatuʻi heʻetau talanoa kimuʻa ko e fuofua taimi naʻe tūʻuta ai ʻa Siosefa Sāmita mo ʻEma ko ia ʻi Ketilani, ʻOhaiō, ko e falekoloa eni pe ko e ʻapi eni naʻa na tomuʻa hopo ai e ongo mātuʻa ko eni. Pea he ʻapi ko ia ʻo Newell Whitney, naʻe maʻu ai ʻa e fakahā ko ia ʻoku ʻiloa ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe 84. Pehē tokua ʻi he taʻu 1831, meimei ko Sānuali 1831, naʻe uiuiʻi ai ʻe he ʻEiki ha kau tangata ke nau ʻalu atu ki he feituʻu fakaʻīsite ko ia ʻo ʻAmelika ni, ke malangaʻaki ʻa e ongoongolelei. Pea ʻoku kamata eni ke foki mai e kau ngāue fakafaifekau ko eni. Pea naʻa nau ō mai leva ʻo fai ha lipooti kia Siosefa Sāmita ʻa e ngāue fakafaifekau naʻa nau fai. Hangē ʻoku tau angamaheni ko ē he ʻaho ni, taimi ʻoku ʻalu ai ʻetau fānau ʻo ngāue fakafaifekau, ko ʻenau foki mai ʻoku nau fai leva lipooti ʻe ua. Lipooti ʻuluaki, ʻoku fai ia ki he palesiteni ʻo e siteiki mo hono ongo tokoni, mo e kau aleleaʻanga ʻe toko 12. Pea ʻoku nau hanga leva ʻo fakamatalaʻi ai ʻa e feituʻu naʻa nau ʻi ai, mo e hā fua e ngaahi ngāue naʻa nau fai, ʻo hangē mo e faingamālie ki he fakatahaʻanga ko ia, ke fai ha ngaahi fehuʻi mo e ngaahi fakaʻekeʻeke, mo e ngaahi poupou mo e ngaahi tokoni ki he faifekau ko ia. Ko e ʻosi ko ia e lipooti ko ia, ʻoku toe totonu ke foki e faifekau ia ʻo fai ʻa e lipooti tatau. ʻO fai he fakataha alēlea ko ia ʻa e pīsope mo hono ongo tokoni, mo e kau taki ko ia ʻi he uooti. ʻI heʻene tuʻu ko ia he taimi ni, ʻoku angamaheni pē ke tau ngāueʻaki ke ʻalu pē ki he siteiki ʻa e kiʻi taʻahine pe ko e tamasiʻi ʻosi ngāue fakafaifekau. Ka ko ʻene totonu taha eni ʻo hangē ko e fakahinohino ʻa e tohi fakahinohino ʻoku ou lave ki ai, ke fai ha lipooti ki he kau taki ʻo e siteiki, pea mahuʻinga ke nau toe foki mai ki he uooti ko ia naʻe uiuiʻi kinautolu mei ai, ʻo fai ha lipooti ki he kau taki ko ia. Ko ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e ongo foʻi lipooti ʻe ua. Ko e foʻi ʻekuesa pe ko e equation ko eni ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke fakakakato. Taha ki he siteiki, taha ki he uooti. Pea ko e foki mai eni e kau tangata ko eni, ʻo fai ko ē ʻenau lipooti ki he palōfita. Pea fakamatala ko e hisitōlia ʻo e puipuituʻa ko ē vahe 8:4, naʻe kamata ʻa e lipooti ko e toko ono naʻe ʻi ai pea mo Siosefa Sāmita. Kamata ia he hoʻatā efiafi nai ʻo Sepitema ʻaho 22 ʻo e taʻu 1832. Pea kiʻi tuku tatali ai, pea kiʻi break ai, pea kiʻi mālōlō ai ki he ʻaho 23. He taimi naʻe hoko mai e fakahā ko ē ʻaho 23, ko e kau tama leva eni ʻe toko 10 ʻoku nau ʻi he loki ko eni, fakataha mo Siosefa Sāmita. Naʻe hanga he tangata taha ʻo fakamatalaʻi ʻa e meʻa naʻa ne mamata ko ē he taimi naʻe maʻu ai ʻe he palōfita ʻa e fakahā ko eni. ʻA e fōtunga naʻe maʻu ʻe he fofonga ʻo e palōfita, mo e ngaahi lea naʻe tō mai mei hono fofonga. Pea naʻe hiki ia, fakamāʻopoʻopo e ngaahi lēkooti ko ia, pe ko e ngaahi fakahā ko ia, ʻo hoko ia ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe hono 8:4. ʻOku taka tokua pea ʻiloa ʻi he siasi ko eni ʻo pehē, ko e vahe 8:4, ko e fakahā ia fekauʻaki mo e puletapu. Kapau leva ʻoku ke fie ʻilo ko e hā e ngaahi vahe ʻi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, te ke lava ke ke ʻalu ʻo ako ai, ʻo fekauʻaki mo e founga naʻe fakafoki mai e puletapu, mo e anga ko ē e ngaahi fakahā ʻo tukuʻau mai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Te ke ʻalu ki he vahe 13, vahe 20, vahe 8:4 ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni, vahe 107, mo e vahe 121. Ko e ngaahi vahe ia ʻoku ʻiloa ʻi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, ʻoku talanoa ai ʻo fekauʻaki pea mo e puletapu. Pea ʻoku pehē tokua ko e vahe 8:4, ko hono fakalea ko e fuakava mo e fakapapau ʻo e puletapu. Neongo ʻoku ʻi ai mo e ngaahi fakamatala kehe ʻa e ngaahi tokāteline kehe ʻi ai ʻo fekauʻaki mo hono siasi. He tau ako ko ia ki he ngaahi vahe ʻi muʻa, naʻa tau ʻiloʻi ai ʻi Maʻasi taʻu 1829, naʻe haʻu ai ʻa Sione Fai Papitaiso, ʻiloa ko Sione Papitaiso. Naʻa ne haʻu ʻo foaki ange kia Siosefa Sāmita mo ʻŌliva Kautele ʻa e mafai ko ia ʻo e puletapu faka-ʻĒlone. Pea ʻi he taʻu māhina tatau pē, Maʻasi taʻu 1829, naʻe toe haʻu ʻa Pita, Sēmisi mo Sione ʻo ʻoange kia Siosefa Sāmita ʻa e mafai ko ia pe ko e mālohi ko ia ʻo e puletapu faka-Melekisēteki. Pea naʻe teʻeki ke mahino lelei ki he kāingalotu ia ʻa e anga ko ia natula pea mo e ngaahi lakanga ʻo e puletapu, ʻo hangē ko ia ʻoku ta mahinoʻi ʻe taua ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa pē naʻa nau hanga ʻo ʻiloʻi, ʻoku ʻi ai ha puletapu lalahi ʻe ua. Ko e puletapu faka-ʻĒlone mo e puletapu faka-Melekisēteki. Pea nau ʻiloʻi leva ʻoku totonu ke ʻi ai mo e ngaahi lakanga ʻi ai. Ko e lakanga ko ē naʻe ʻi he puletapu ʻĒlone he taimi ko eni, ko e tīkoni pē, pea mo e akonaki. Pea ko e puletapu ko eni ko ē ʻa e kau mātuʻa, ʻa e taulaʻeiki, ʻa e Melekisēteki, ko e kau mātuʻa pē mo e taulaʻeiki lahi. ʻI he taimi ko eni fai ki ai ʻeku talanoa. Pea fakahā mai leva he ʻEiki e vahe 8:4, ha ngaahi fakahinohino ai ʻo fekauʻaki pea mo e puletapu. Ka ʻoku hā mahino mei he vahe 8:4 naʻe fakakaukau ʻa Siosefa Sāmita fekauʻaki mo e temipale ko ē ʻoku ʻamanaki ke langa ʻa ʻi Mīsuli. Tau ʻilo mei heʻetau lēsoni kuo ʻosi, pehē ko Independence, ko e feituʻu ia ʻe langa ai ko ia e temipale. Pea naʻe fakakaukau ʻa Siosefa pe naʻe anga fēfē ʻa hono langa ko ia ʻo e temipale ko eni. Naʻe hanga he ʻEiki ʻo fakamahinoʻi he 8:4 ʻa e anga ko ia fehokotaki ʻa e temipale ko ia ʻo e ʻOtua mo e mālohi ko ia ʻo e puletapu faka-Melekisēteki, pe ko e mafai ko eni. Heʻikai ke lava ke fakafaikehekeheʻi ʻa kinaua. Ko e ngaahi ouau kotoa pē ʻoku fakahoko ʻi he fale tapu ʻo e ʻEiki, ʻoku fakahoko ʻaki ia ʻa e mālohi mo e mafai ʻo e puletapu faka-Melekiseteki. Hangē pē ia ko e puletapu faka-ʻĒlone, ʻoku pehē tokua ko e preparatory gospel. Pe ko e puletapu ʻo e teuteuʻanga, ʻoku ʻi ai e tui fakatomala papitaiso ʻi ai. Ke tau hū ai ki he matapā fāsiʻi ko ia, ki he hala ʻo e fuakava. ʻI heʻetau talanoa ko ē ki he ngaahi ouau ʻoku fakahoko ʻaki ʻa e puletapu Melekiseteki, kapau ko kimoutolu ko ē ʻoku mou ʻai ko homou tohi lēsoni, pe ko homou telefoni, ʻoku ʻasi atu ai ke mou sio ki he vahe 18 poini ʻuluaki, pe ko e 18 poini hono ua. ʻOku fakamatalaʻi ai e ngaahi ouau ko ia ʻoku ʻiloa he siasi ni ko e ouau ʻo e fakamoʻui mo e hākeakiʻi. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ouau kehekehe ʻe nima ʻoku fakaʻaongaʻi pe fakahoko ia ʻi he puletapu faka-Melekiseteki ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, pea mo e puletapu faka-ʻĒlone. ʻUluaki, ko e papitaiso. Ko e ouau ʻuluaki ia. Ko hono ua, ko e hilifakinima ke ke maʻu ʻa e meʻafoaki ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, pe ko hoʻo maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea fakamaʻu ai koe ke ke hoko ko e mēmipa ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko hono hoko, ko hono maʻu ko ia ʻa e puletapu faka-ʻĒlone mo e puletapu faka-Melekiseteki. Pea ko hono fā leva, ko hoʻo hū atu ki he fale tapu ʻo e ʻEiki, ke maʻu ho ʻenitaumēniti fakafoʻituitui. Pea ko hono fakaʻosi leva ʻo e ngaahi ouau ko eni, ko hono silaʻi koe ki ho hoa, pea mo e fānau, ki taimi pea mo ʻitāniti. Ko e ngaahi ouau ia ʻo e fakamoʻui, pe ko e hākeakiʻi, ʻoku tala mai ʻe he siasi, ʻoku fakaʻaongaʻi ki ai ʻa e mālohi ʻo e ongo puletapu ko eni. Hangē ko e puletapu faka-ʻĒlone, talanoa ia fekauʻaki mo e papitaiso. ʻOsi ʻetau papitaiso, ʻoku ngāueʻaki leva ʻa e puletapu faka-Melekiseteki ki hono fakanofo mo hono vaheʻi ʻo e tokotaha ko ia pea fakamaʻu ke hoko ko e mēmipa ʻo e siasi, pea foaki kiate ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea hoko atu ko ia ki he maʻu ko ia, taimi ʻoku uiuiʻi ai ha taha ke ne maʻu ʻa e lakanga ko e kaumātuʻa ʻi he puletapu Melekiseteki, ko e taimi ʻoku ne maʻu ai ʻa e mafai fakaʻotua mo e mālohi ke ne fakahoko ʻa e ngaahi ouau ko ia ʻoku ʻi ai, ʻa e ngaahi tāpuaki fakalaumālie ko ia kuo teuteuʻi ʻe he ʻOtua kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Tau sio ange ki he lau ko ia ʻa e talateu ʻo e tohi lēsoni ko ia ʻo e uike ni. Pehē ʻe he talateu, talu mei hono fakafoki mai ʻo e puletapu ʻi he 1829, naʻe tāpuekina ʻa e kāingalotu ʻe he mālohi toputapu ko eni mei he ʻOtua. Naʻe lava ʻe he mālohi fakaʻotua ko eni, ʻa ia ko e mālohi ʻo e puletapu, ke fai papitaiso, fakamaʻu ke hoko e mēmipa ʻo e siasi, hangē naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai, pea foaki kiate koe ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ngāue ʻi he ngaahi fatongia kehekehe ʻi he siasi ni, ʻo tatau tofu pē mo kitautolu ʻi he kuonga ko eni. Ko e ngaahi tāpuaki naʻe maʻu ʻe he niʻihi ko ia ʻi he 1829 tounoa ʻo lele mai ai kia koe pea mo au he ʻaho ni, ʻikai ke na toe kehekehe, makatuʻunga ʻi he mafai mo e mālohi fakaʻotua ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi talateu. Ka ʻoku ʻikai tatau ʻa e maʻu e mālohi ʻo e puletapu, pea maʻu ha ʻilo pe mahino kakato ki ai. Pea naʻe finangalo ʻa e ʻOtua ke mahino eni ki heʻene kāingalotu. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamatalaʻi he vahe 8:4 ʻa e anga ko ia tukufakaholo ʻa e puletapu ko eni. ʻOku ʻikai ke ngata pē he maʻu ko ia ʻe he mātuʻa tangata, houʻeiki tangata, ʻa e lakanga ko ia ʻo e puletapu. Ka ʻoku mahuʻinga ke ʻiloʻi ʻe he mātuʻa tangata ia ʻa e ʻuhinga ʻo e mafai fakaʻotua ko eni. ʻIkai ke ngata ʻi he mātuʻa tangata, ka ʻoku fiemaʻu ke ʻiloʻi ʻe he tuʻunga finemātuʻa fefine ia ʻa e anga ko ia ʻenau ala mo ʻenau vahevahe mo ʻenau ʻinasi ʻi he ngaahi tāpuaki mo e mālohi fakaʻotua ko eni. ʻI ai e niʻihi ʻia tautolu siʻi hoi fafine, ʻoku teʻeki ai ke maʻu ha hoa. ʻI ai e niʻihi ko e kau uitou. Pea hangehangē tokua koeʻuhi ko e ʻikai ke ʻi ai ha tangata ʻi ʻapi ke ne maʻu ʻa e lakanga ko eni ʻoku ʻiloa ko e pule tapu. Pea pehē leva he siʻi kau fefine ko eni, ʻoku ʻikai ke nau lava kinautolu ia ke nau ala hangatonu hake ki he mālohi ko ia ʻo e ʻOtua. ʻOku akoʻi tautolu he vahe 84 ʻi he ʻaho ni, mo e lea naʻe fai ko ē ʻe he palōfita moʻui ʻi he ʻaho ni. ʻOku lava ʻe he tangata kotoa pē mo e fefine kotoa pē ke ala atu pea ʻinasi ʻi he ngaahi tāpuaki mo e mālohi fakaʻotua ko eni, makatuʻunga ʻi heʻetau hanga ʻo fakahoko e ngaahi ouau ko ē naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai. Foʻi ouau ʻe nima ʻo e fakamoʻui pea mo e hākeakiʻi. Pea heʻetau tauhi ko ē ʻetau ngaahi fuakava ko ia, palōmesi mai e ʻEiki ia kia koe pea mo au, ko e hanga ʻo fakaava e ngaahi matapā ʻo e langi, ke ke lea mai pē koe kiate au. Tatau pē pe ko e fefine, pe ko e tangata. Koeʻuhi ko hoʻo haʻi au kia koe ʻaki hoʻo moʻui ʻaki e ngaahi fuakava naʻa ke fai mo au, ʻoku ou palōmesi atu te u hanga ʻo ʻoatu ʻa hoku mālohi ke ke ʻinasi ai mo e mātuʻa tangata. Taʻeneʻe ke lea Nelesoni ʻo pehē, ʻi heʻene lea naʻe fai ko ē he taha ʻetau ngaahi konifelenisi ʻoku pehē, ko e spiritual treasures, pe ko e ngaahi koloa fakalaumālie kuo tokonaki ʻe he ʻOtua maʻa koe pea mo au, ki he tangata kotoa pē, pea ki he fefine kotoa pē, ko ʻene fānau ʻoku ʻi he moʻui fakamatelie ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu ʻo pehē, tautautefito ʻi he ʻamanaki ke fakafoki mai ʻa e ngaahi ouau fakatemipale. Ke ta mahuʻinga mālie kia kitaua ʻa e anga fekauʻaki mo e felāveʻi, pea ta hanga ʻo fakamaliʻi ʻa e pule tapu pea mo e ngaahi ouau fakatemipale. Kiate kinautolu kotoa pē kuo nau meʻa atu ki he fale ʻo e ʻEiki ʻo maʻu honau ʻenitaumeni, pea silaʻi ai kinautolu ki he taʻengata. ʻOku totonu ke mahuʻinga mālie ki he tamai mo e faʻē, pe ki he husepāniti mo e uaifi, ʻa e anga ko ia ʻena fengāueʻaki ʻa kinaua. Neongo ko e motuʻa tangata ʻoku ne maʻu ʻa e lakanga ʻo e pule tapu. ʻIkai ke maʻu ʻe he kakai fefine e lakanga ko ia. Ka ʻoku lava pē ke ʻinasi ʻa e mātuʻa fefine, pea nau hanga ʻo maʻu ʻa e ngaahi tāpuaki fakalangi ko ia kuo teuteuʻi ʻe he ʻEiki maʻa kinautolu ko ia ʻoku nau maʻu ʻa e lakanga ʻo e pule tapu. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. Naʻe fakalahi ʻe he fakahā ʻi he 1832, Sepitema 1832 eni, ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe 84 ia he taimi ni, ʻa e mahino mo e vīsione ʻa e kāingalotu ʻo fekauʻaki mo e pule tapu. Pea te ne lava foki ʻo fai e meʻa tatau maʻatautolu ʻi he ʻaho ni. Tau sio ki he ʻOtua, ko kitautolu eni ʻi lalo heni. Ko e founga ʻoku tau fehokotaki ai pea mo ia, ʻi he mafai fakaʻotua ko ē ʻoku ʻiloa ko e pule tapu. Hanga ʻe he mafai ko ia ʻo fakaava ʻa e ngaahi matapā kia koe pea mo au, ke ta lava fakahātonu fakafoʻituitui pē kitaua ʻo maʻu ʻa hono mālohi mo e ngaahi tāpuaki pea mei he ʻOtua. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Pea te ne lava foki ʻo fai ko hono fakakātoa, ʻoku lahi ha meʻa ke ako fekauʻaki mo e mālohi fakalangi ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e kī ʻo e ʻiloʻi ʻo e ʻOtua, ʻoku hāsino ai ʻa e mālohi ʻo e anga fakaʻotua. Ko e meʻa ʻoku fai ʻe he mālohi ko eni mo e ngaahi ouau ko eni, ko hono teuteuʻi koe pea mo au ke ta ʻalu hake ʻo maʻu hota hākeakiʻi pea mo hota fakamoʻui. Pea hono teuteuʻi ko ē kitaua ʻe he mālohi ko eni, ʻOku totonu ke ta maʻu taua ke hāsino meia taua ʻa e ʻulungaanga fakaʻotua, pe ko e ʻulungaanga faka-Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku totonu ko ē ke hāsino mei he mēmipa Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻa ia kuo nau fakahoko ʻa e meʻa ko ē naʻa ku lave ko ē ki ai. Kuo nau fakahoko e ngaahi ouau ko eni. ʻOku mahuʻinga leva ke hāsino mei heʻeta moʻui ʻa taua ia ha tōʻonga moʻui ʻoku makehe ia mei ha toe taha. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko ē ʻoku tau talanoa ko ē ki ai. Pea ʻoku ne teuteuʻi kitautolu ke tau mamata ki he fofonga ʻo e ʻOtua, ʻio, ʻa e Tamai, pea moʻui. Ko e ngāue ia ʻa e mafai ko ia ʻoku ʻiloa ko e puletapu. ʻI he fakakaukau ʻuluaki ko ē ʻoku fokotuʻu mai ʻe he lēsoni ʻi he ʻaho ni, pehē ai, ʻoku tau lava ʻo ʻinasi ʻi he ngaahi tāpuaki mo e mālohi ʻo e puletapu fakaʻotua. ʻUhinga eni ki he tangata kotoa pē mo e fefine kotoa pē. ʻOku ʻikai ke fakangatangata eni ia ki he houʻeiki tangata. ʻIkai. Talanoa ʻoku tau ʻinasi, kau fakataha e mātuʻa tangata, pea mo e tuʻunga finemātuʻa fefine. ʻA ia ʻoku toʻo leva e ngaahi veesi ko eni, tau talanoa ki ai, mei he veesi 17 ki he 32. ʻI heʻetau talanoa ko ia ki he mālohi ko eni ko e puletapu. ʻI he taimi ʻoku tau fanongo ai ki he foʻi lea ko e puletapu, ko e hā e meʻa ʻoku haʻu ki hoʻo fakakaukau, pea mo ʻeku fakakaukau ʻo fekauʻaki pea mo e puletapu? Te tau lava pē tautolu ʻo maʻu ʻa e tali ko ia mei he ngaahi feituʻu kehekehe. Ka ʻoku fokotuʻu mai ʻe he lēsoni ke tau sio ki he tohi tuʻutuʻuni fakalūkufua ko ia ʻo e Siasi. Pea te u sio pē ki heʻeku telefoni, ke u hanga ʻo lauʻi atu ʻa e fakaʻuhinga mo e fakamatala ko ia fekauʻaki pea mo e puletapu ʻi ai. ʻI he tohi tuʻutuʻuni ko ia fakalūkufua ʻo e Siasi, ke kumi hake ke maʻu hake ke u hanga pē ʻo lau atu mei ai. Pehē ai. Hā ia he tohi tuʻutuʻuni vahe 3, poini hono 6. Pehē ai. Ko e lakanga fakataulaʻeiki, pe ko e puletapu, ko e mafai mo e mālohi ia ʻo e ʻOtua. Pea meʻa ʻuluaki totonu ke mahino kia tautolu. Ko e puletapu, ko ha mafai ia mo ha mālohi ʻoku ʻomai pea mei he ʻOtua. Mai ia kia tautolu ko eni mātuʻa tangata, ʻa e mafai, ʻa e lakanga. Ko e mālohi ia, ʻoku maʻu ia ʻe he mātuʻa tangata, pea mo e finemātuʻa fefine. Pehē ai. ʻOku fakafou ʻi he lakanga fakataulaʻeiki puletapu ʻa hono fakahoko ʻe he Tamai Hēvani ʻa ʻene ngāue ke fakahoko ʻa e moʻui taʻefaʻamate mo e moʻui taʻengata ʻa e tangata. ʻA ia ʻoku hā ia ʻi Mōsese vahe 1 veesi hono 39. Ka ʻoku tau sio ai ko ē ki he moʻui ko ia kuo tau hākeakiʻi, pea mo hotau Fakamoʻui. Pehē ai. ʻOku foaki ʻe he ʻOtua ʻa e mafai mo e mālohi ki hono ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine. Hanga ʻe he tohi fakahinohino fakamatala ʻe hangatonu mai kia tautolu. Ko e mālohi pea mo e mafai ko eni, ʻoku ʻikai fakangata ia ki he mātuʻa tangata. Ko e lakanga, ʻi ai e tama ʻoku puletapu kaumātuʻa, ʻi ai e tama ʻoku puletapu taulaʻeiki lahi, ʻi ai e tama ʻoku puletapu fitungofulu, ʻi ai e tama ʻoku maʻu e puletapu fakapēteliake, ʻi ai e tama ʻoku ne maʻu e puletapu fakaʻaposetolo. Lakanga Puletapu ʻĒlone, ko e tau ne maʻu e tīkoni, ne maʻu e akonaki, maʻu e taulaʻeiki, maʻu mo e tuʻunga e pīsope. Tala mai heni, ko e ke tau talanoa ki he tuʻunga. Ko e foʻi mālohi mo e mafai, tala mai tohi tuʻutuʻuni ia ʻi heni. ʻOku foaki ʻe he ʻOtua ʻa e mafai mo e mālohi ki hono ngaahi foha mo hono ngaahi ʻofefine. Pea he tau talanoa ko ē vahe 24 te tau ʻiloʻi ai ʻa e founga ʻoku ne hanga ai ʻo tāpuekina ʻa e houʻeiki tangata mo e houʻeiki fefine ʻaki ʻa e mafai mo e mālohi ko eni. Pea hoko leva ʻa e lau ko ia ʻa e tohi tuʻutuʻuni. He māmani ke tokoni ʻi hono fakahoko e ngāue ni. Ko e fakamatala ē ko ē pe ko e tali ʻoku ʻomai he tohi tuʻutuʻuni, ʻo fekauʻaki mo e fehuʻi ko ia ʻoku pehē. Ko e hā koā ʻa e puletapu? Te tau ʻalu leva ki he hoko atu ki he fakakaukau ʻuluaki ko ia ʻetau lēsoni. Te tau lau atu ha ngaahi veesi mei ai, veesi 17 pē ai. ʻA ia ko e lakanga fakataulaʻeiki ʻoku hokohoko mai ʻi he siasi ʻo e ʻOtua ʻi he ngaahi toʻu tangata kotoa pē. Pea ʻoku ʻikai hano ngataʻanga ʻa hono ngaahi ʻaho, pe ngataʻanga ʻa hono ngaahi taʻu. Kapau te ke lau e vahe 24 mei he veesi ʻuluaki ʻo aʻu mai ki he veesi 17 ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Talanoa ai ki he veesi ʻuluaki ʻo hoko mai talanoa ai ki Saione. Talanoa ai ko ē ki he langa ko ia ʻo e temipale. Pea aʻu mai leva ia ki he veesi hono 16, talanoa leva ai ki he ngaahi foha ʻo Mōsese. Pea kapau te ke hiki fakalaka pē koe mei he veesi 16 ki he veesi 31, ko e hoko totonu ia e foʻi fakamatala ia. ʻI he veesi 17 ia ki he veesi 30, ʻoku ne ʻomai ʻe ia ai ʻa e anga ko ē hokohoko ʻo e puletapu. Kapau te tau hanga lau e vahe 24. Lolotonga pē ʻene talanoa ki he tānaki ko ia, pe hono langa ko ia e temipale ko ia ʻi he fonua ko ia ʻoku ʻiloa ko Saione Foʻou. Kuo manga mai leva ʻene talanoa ʻana ki he puletapu. Ke fakamahinoʻi ki he kāingalotu ʻa e anga e fehokotaki ʻa e ongo foʻi meʻa ʻe ua ko eni. ʻA e ngāue fakatemipale, ʻikai ke lava fai taʻe kau e puletapu. Pea feinga leva e ʻEiki ke fakamahinoʻi ki hono kāingalotu ʻa e mafai pea mo e mālohi fakaʻotua mo e lakanga ko eni ʻo e puletapu. Pea ne hanga ʻo fakamatala ʻo pehē, ko e lakanga ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano kamataʻanga mo hono ngataʻanga. Ko e lakanga ko eni. Naʻe talu pē ia mei he kamataʻanga. ʻA ia naʻe faʻu ʻaki, pe ngaohi ʻaki ʻe he ʻEiki ʻa e ngaahi palanite ko ia ʻoku tau mamata ki ai, naʻa ne fakahā ko ia kia ʻĒpalahame, ʻi he tohi ʻĒpalahame. Ko e meʻa naʻe fiemaʻu ʻe he ʻEiki ke fakamahinoʻi ki he kāingalotu. ʻIkai ko ha mālohi eni ʻa ha tangata. ʻIkai ke pehē ke tuku fakaholo ia mei ha tangata ki ha tangata ki ha tangata, ʻikai. Ko e foʻi mālohi ia ko eni mo e lakanga mo e mafai ko eni, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Kuo ne hanga ʻo foaki mai kia koe pea mo au. Hoko atu e lau veesi 18. Pea naʻe fakamaʻu ʻe he ʻEiki ha lakanga fakataulaʻeiki foki kia ʻĒlone mo hono hako, ʻi honau ngaahi toʻu tangata kotoa pē, ʻa ia ko e lakanga fakataulaʻeiki ʻoku hokohoko atu ai pē, pea nofo maʻu ʻo taʻengata fakataha mo e lakanga fakataulaʻeiki ʻoku fakatatau ki he lakanga fungani toputapu ʻo e ʻOtua. Kamata ʻaki ʻene talanoa ʻana mei he puletapu faka-ʻĒlone. ʻĒlone foki, ko e taʻokete ia ʻo Mōsese. Naʻe hoko ia ko e tangata lea ʻa Mōsese. Pea naʻe hanga leva e ʻEiki ʻo fakanofo ʻa ʻĒlone mo hono ngaahi foha mo honau hako, ke nau hoko ko e kau taulaʻeiki ko ia ki hono tokangaʻi ʻa e ngaahi ngāue fakatemipale ʻo kamata mei he tāpanekale ko ia naʻe fekauʻi ʻa Mōsese ke ne hanga ʻo fokotuʻu pea langa ko ia ʻi heʻenau fononga ko ia mei ʻIsipite ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pea tokoni leva ʻa e kau Līvai, pe ko e hako ko ia ʻo Līvai, ki he ngāue ko eni. Pea talu he tohi ko ia ʻEkisotosi, ʻasi ai e ngāue ko ia ʻa e kau tama ko eni. Kau tama ke pelu e ʻā. ʻIlo pē he tokotaha kotoa pē ngāue ʻoku ne fai. Ko e tefitoʻi fatongia ia ʻo ʻĒlone mo hono hako, ʻene aʻu mai ko ia ki he ngāue ko ia ʻi he fale tapu ʻo e ʻOtua. Hangē ko ia naʻa tau ʻiloʻi pea mei he Fuakava Motuʻa, ʻo aʻu mai ki he taimi ko ia ʻo Kalaisi ʻi he Fuakava Foʻou. Hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea ko e lakanga fakataulaʻeiki lahi ange, pe ko e pule tapu lahi ange, ko eni ʻoku puleʻi ʻe ia ʻa e ongoongolelei, pea ʻoku ne maʻu ʻa e kī ʻo e ngaahi meʻa lilo ʻo e puleʻanga, ʻio, ʻa e kī ʻo e ʻiloʻi ʻo e ʻOtua. ʻUhinga ʻa e pule tapu ia ko ia ki he pule tapu faka-Melekisēteki. Ko ia ʻoku ne maʻu ko ia ʻa e kī ki he ngaahi meʻa fakalaumālie, ke fakahoko e ngaahi ouau. Hangē ko eni kapau te ke meʻa atu ki he fale tapu ʻo e ʻEiki. Ko e maʻu ko ia ho ʻenitaumēniti, ʻoku ke fou mai ko ia ʻi he ngaahi ouau kehekehe. Ke kamata koe mei he feituʻu kehe, fai ai e fufulu, pea ke haʻu leva hū ke maʻu ho ʻenitaumēniti. Pea ʻoku fakahoko leva ʻi he ngaahi feituʻu ko eni ʻa e ngaahi ouau ko ia ʻe he kau tangata ʻoku nau maʻu ʻa e lakanga ʻo e pule tapu ʻi he lakanga ko ia ʻo Melekisēteki, ke nau lava ke fakahoko ʻa e ngaahi ouau fakalaumālie ko eni kia koe pea mo au. He ʻikai ke lava fai ʻe ha taha ʻoku ne maʻu e puleʻanga faka-ʻĒlone. Ko ʻenau tefitoʻi ngāue ʻanautolu ia, hangē ʻoku tau maheni ki ai he ʻaho ni, ko e teuteuʻi kitaua ki he ngaahi meʻa ko ia ʻo e pule tapu faka-Melekisēteki. Ko nautolu ʻoku nau fai papitaiso. Ko nautolu ʻoku tau tāpuekina ʻetau sākalamēniti. Ko kinautolu ʻoku nau tufa ko ia ʻetau sākalamēniti. Ko kinautolu ʻoku hoko ko e hoa lakanga tauhi ki he kau lakanga faka-Melekisēteki, pule tapu Melekisēteki. ʻOku nau tokangaʻi e falelotu, ʻa tuʻa mo loto. Nau fai e ngaahi puʻi ʻa e pīsope lolotonga ko ia ʻa e holo sākalamēniti. Ko e ngaahi fatongia ia ʻo e pule tapu faka-ʻĒlone. Ko e tau ala mai ko ē ki hono tataki e ngaahi fakataha ko ia ʻa e siasi, mo hono fakalele e ngaahi ngāue fakalaumālie ʻa e siasi, talamai ʻe he ʻEiki ia, ko e pule tapu faka-Melekisēteki ia ʻoku ne hanga fakahoko ʻa e ngāue ko ia. Hoko atu e lau ko ia veesi hono 20. Ko ia ʻoku fakahā ʻi hono ngaahi ouau ʻa e mālohi ʻo e anga fakaʻotua. Ko e founga eni ʻoku ʻinasi ai ʻa fefine mo tangata ʻi he mālohi fakaʻotua, ko ia ʻoku fakatefito ki ai ʻa e tefitoʻi fakakaukau hono ʻuluaki. Pehē ai te ta lava pē ʻo ʻinasi, tatau pē pe ko e fefine koe pe ko e tangata, ʻi he ngaahi mālohi mo e ngaahi tāpuaki ʻo e mālohi fakaʻotua. Ko e founga eni te ta lava ai. ʻI he taimi ʻoku fakahoko ai ʻe he kakai fefine mo e kakai tangata ʻa e ngaahi ouau, ʻoku papitaiso tatau pē tangata mo e houʻeiki fefine. Nau fou pē founga papitaiso tatau tofu. ʻIkai ke toe kehekehe. Ke hoko ko e mēmipa ʻo e siasi. ʻOku toe fakamaʻu pē kinautolu ʻi he founga tatau, tangata mo fefine. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku nau ʻalu ko ia ʻa e houʻeiki tangata mo fefine ki he temipale. ʻOku maʻu ʻa e ouau ʻo e ʻenitaumēniti ʻaki ʻa e mālohi ko ia mo e mafai ʻo e pule tapu faka-Melekisēteki. Pea taimi ko ē te ta fakahoko ai ʻeta ngaahi fuakava mei he papitaiso. Ko e ngaahi fuakava ʻo e papitaiso, ko e ngaahi fuakava ia ko ia ʻo e fakamaʻu ke ke maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻi ai e ngaahi fuakava mo e fakapapau ʻo e pule tapu te tau lave ki ai ʻamui ni ange. Pea lea mo e fuakava ko ia ʻo e ʻenitaumēniti mo e sila. Pea lea fakamatala ko ia ʻa ʻEletā Bednar. ʻI he taimi ʻoku tau moʻui ʻaki ai ʻa e ngaahi fuakava ko eni, ʻoku tau hanga leva tautolu ʻo haʻi kitautolu. Paini. Hangē ha tau sio ki he rugby mo e paini. Ne hanga ʻo haʻi tautolu kia Kalaisi, pea mo ʻetau Tamai Fakahēvani. Talamai he veesi 21 ē, ko e taimi leva ia, ko ia ʻoku fakahā ʻi hono ngaahi ouau ʻa e mālohi ʻa e anga fakaʻotua. Pea ʻi he ʻikai ke ʻi ai hono ngaahi ouau, mo e mafai ʻo e lakanga fakataulaʻeiki, ʻoku ʻikai ke fakahā ʻa e mālohi ʻo e anga fakaʻotua ia ki he tangata ʻi he kakano. Ko e meʻa naʻe lea ai ko ia ʻa Nalesoni ʻo pehē, ko e mālohi mo e mafai fakaʻotua ko eni ʻo e puletapu, ʻoku maʻu ia ʻe he tangata pea mo e fefine. Ko e lakanga fakapuletapu ia, ʻoku maʻu ia ʻe he houʻeiki tangata. He ko hono ʻuhinga, he kapau ʻe tauhi ʻe he fefine ʻene ngaahi fuakava mo e ʻOtua, ʻoku ne maʻu ʻe ia ʻa e mālohi mo e totonu ke ui ki he ʻOtua, pea fanongo mai ki he leʻo ʻo e fefine ko ia. Pea te ne fai ʻa e kole ʻoku ʻohake ʻe he houʻeiki fafine. Koeʻuhi, he naʻe haʻi kinautolu kia Kalaisi ʻaki ʻenau ngaahi fuakava mei he ʻaho naʻa nau papitaiso ai. Ko e founga ia te tau mamata ai ki he mālohi fakaʻotua ko eni. ʻOku ʻikai ko e lakanga. Ko e lakanga ʻo e puletapu ia ʻo hangē ko eni. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau maʻu ʻe he puletapu, ka ʻoku nau māmālohi pē nautolu hotau siasi. Ko e fanga kiʻi lau naʻa nautolu maumauʻi. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau maʻu pē nautolu ʻa e lakanga ʻo e puletapu, ka ʻoku ʻikai ke nau fai nautolu ha meʻa fekauʻaki mo e siasi, ke nau haʻu ki ha lotu mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku nau maʻu nautolu e foʻi lakanga, ka ko e mālohi mo e ivi, ʻoku ʻikai toe ʻi ai. Hangē pē ha fuʻu puha ʻuhila, ʻoku taʻe atu ko e meʻalele, ʻikai ke ngāue mai ha meʻa ia. Sīlongo pē meʻalele, longo mate meʻa kātoa ai. Ka leva ke fetongi e puha ʻuhila ko ia. ʻOku nofo e kakai tokolahi ʻi he siasi ko eni ʻo ʻefihia tokua pehē, ko e tau talanoa puletapu, tau talanoa pē ki he kakai tangata. ʻI he lakanga ia, ʻe moʻoni ai e fakamatala ko eni. Ka ko e tau hanga ko ia ʻo ala atu, mo e tau ʻinasi ko ia ʻi hono mālohi mo hono ivi, mo e mafai fakaʻotua ko eni, ʻoku ʻikai fakatangata ia ki he lakanga. ʻOku makatuʻunga e mālohi ia ko ia mei heʻetau moʻui ʻaki e ngaahi fuakava ʻoku tau fai. Ko hono ʻuhinga ia, ʻi he taimi ʻoku tau fiemaʻu ai ke fai ko ia ha faingāue, tokua ke ʻomai ha motuʻa tangata kuo ne maʻu ʻa e lakanga ʻo e puletapu ke haʻu fai e faingāue. ʻI he taimi lahi foki ia, tau toe siosio atu ki he kau tama ko ē tau taʻu. Ko e tama ʻoku te fakakaukau kita ki ai, te sio atu kita ia, mahalo ka lea hake ia, ʻoku ʻikai ke fie fanongo mai ha taha ia. Tau kumi tokua tautolu ia ki he pīsope, pe ko e ongo tokoni, pe ko e palesiteni kaumātuʻa, mo e kau tangata ʻoku tau sio atu ʻi he uooti, ʻoku nau maʻu tokua e ngaahi fatongia ko eni. Ka ko e puletapu tatau pē ʻoku nau maʻu pea mo e husepāniti. ʻIkai ke nau toe kehekehe. Melekisēteki e kau tama ko ē, Melekisēteki e husepāniti. ʻOku ʻikai ko e foʻi lakanga ʻoku mahuʻinga. Ko e founga ko ia ʻoku feinga e tangata pea mo e fefine ke hā mai e ʻulungaanga fakaʻotua ʻi heʻetau moʻui. Ko e ngaahi founga ē te ne ʻomai, te ne fakaava e matapā ʻo langi. Te tau lave ki ai he veesi mei he vahe 121. ʻIkai ke ne ʻikai ko e lakanga. ʻIkai. Kapau te ke maʻu koe e lakanga puletapu ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mālohi ʻia koe, ʻikai ke hano ʻaonga nei. ʻIkai ke ʻaonga kia koe, ʻikai ke ʻaonga ki ho fāmili, ʻikai ke ʻaonga kia Take. ʻA ia ʻoku hanga leva he veesi ko eni ʻo fakapapauʻi mai kia koe mo au, tā ko e tokotaha kotoa pē ʻoku lava ia ke ʻinasi, pea fiefia, pea ala atu ʻo ngāueʻaki ʻa e mālohi mo e mafai fakaʻotua ko eni mo hono ngaahi tāpuaki ʻi heʻene moʻui ʻaki ʻa e ngaahi fuakava naʻa ne fai ʻi he ʻaho ʻo e papitaiso, ʻo aʻu mai ki heʻene ʻalu atu ko ia ki he fale tapu ʻo e ʻOtua. Pea leva ke lau e veesi hono hoko ē naʻa tau talanoa ki ai. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa e lakanga ʻo e puletapu, ʻa ia ʻoku tau talanoa ko ē ki ai, ʻe ʻikai ke ʻi ai hono ngaahi ouau ʻa e mafai mo e lakanga taulaʻeiki, ʻa e puletapu, ʻikai ke ʻaonga ia. Hangē ko ia kapau te tau talanoa ki he fai papitaiso ʻi hotau siasi, ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ʻoatu e kiʻi tamasiʻi heʻene taʻu 8 pe ko e kiʻi taʻu 9, ʻo fai fakahoko e ouau ʻe he kiʻi tamasiʻi ʻOkú ne maʻu ʻa e mafai totonu ke ne fakahoko e ouau ko eni ʻi he lakanga totonu. He ʻikai ke lava ʻe ha kiʻi taha tīkoni ʻo fai e papitaiso, pe ko ha kiʻi taha akonaki ke ne fai e papitaiso. ʻOku ʻoange maʻa e kau taulaʻeiki siʻi ke nau fakahoko ʻa e ouau ko eni. Foʻi ouau fakaʻotua ko e papitaiso, fakahoko ʻaki ʻa e foʻi mafai fakaʻotua. Ko e taimi leva ia ko ē ʻoku hoko ai ʻo fakaʻofisiale. ʻO hoko ia ko e foʻi ouau fakaʻotua he naʻe fakahoko ia ʻaki ʻa hono mafai mo hono mālohi. Taimi ko ē ʻoku fakahoko ai ko ē ʻa e hilifaki nima, naʻa tau talanoa ki he ngaahi foʻi ouau ʻe nima. Haʻu leva e tokotaha ʻoku ne maʻu e puletapu faka-Melekisiteki. Fakahoko e foʻi ouau hilifaki nima, ouau fakaʻotua ia. ʻAki ʻa e mafai totonu fakaʻotua. Ko hono ʻuhinga ʻoku maʻu ai ʻe he kau pīsope ʻa e kī, ʻoku ʻi ai e foʻi kī ʻoku ʻoange kia nautolu. Ko e ʻuhinga e foʻi kī ko ia ke nau fakapapauʻi ko e ngaahi ouau ko ia fakaʻotua, ʻoku fakahoko ia ʻi he taimi totonu, ʻi he feituʻu totonu, ʻaki ʻa e mālohi mo e mafai fakaʻotua totonu. Ko ʻenau meʻa ʻoku fai. ʻOku ʻikai ke pehē ke ʻoange foʻi kī ia ʻo hangē ko e maʻu tokua mei he fonua motuʻa mo e maʻu tokolahi. Ke nau faʻifaʻiteliha nautolu pe ko e hā ʻenau meʻa ʻoku nau fie tuʻutuʻuni pē nautolu ke fai ʻi he uooti ʻoku nau hoko ko e pīsope ki ai. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga pehē foʻi kī ia. Tohi fakahinohino ʻoku ʻasi ai e fakamatalaʻi ko ia e kī ʻo e lakanga fakataulaʻeiki pe ko e puletapu. Ke fakalele ʻaki ʻene ngāue ʻi he ngaahi founga ko eni naʻa ku toki talanoa ko ia ki ai. Hoko atu e lau ko ē e veesi. He ka ʻikai eni ʻoku ʻikai lava ai ʻe ha tangata ʻo mamata ki he fofonga ʻo e ʻOtua, ʻio, ʻa e Tamai pea moʻui. Ko e meʻa naʻe lava ai ʻe he kau palōfita ko ia ʻi muʻa ke fefolofolai pea mo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga naʻa nau maʻu ʻa e mālohi fakaʻotua ko eni. Kapau ʻe taki hoʻo manatu ki he hingoa ʻo e puletapu ko eni mei muʻa, mei he Fuakava Motuʻa. Naʻe ʻikai foki ke ui ia ko e puletapu faka-Melekisēteki. Naʻe ui ko e lakanga fakataulaʻeiki ʻi he ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea nau sio ko ē ki hono toutou ngāueʻaki e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Nau takuanoa ʻa e huafa ko ia ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea naʻe hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo liliu ʻa e hingoa ke ui ia ko e puletapu faka-Melekisēteki, ki he tuʻi ko ia ʻo Sālemi. ʻA ia naʻe totongi vahehongofulu ko ē kia ʻĒpalahame. Ko e ʻuhinga ia ʻa e talanoa ko ē veesi ko eni. Kuo pau ke ke maʻu ʻe koe ia pea mo au ʻa e lakanga fakaʻotua ko ia, ke ta lava ke ta mamata ki he fofonga ʻo e ʻOtua, pea matuʻuaki ʻa hono nāunauʻia, ke ʻoua naʻa ʻauha ʻa hota sino fakamatelie. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe akoʻi eni ʻe Mōsese ʻo fuʻu mahinongofua ki he fānau ʻo ʻIsileli ʻi he toafa. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau talanoa tautolu ki ai, tā ko ē naʻe ʻosi akoʻi ia ʻe Mōsese ki he fānau ʻo ʻIsileli. Pea mahino lelei kia nautolu ʻo hangē ko ē ko ʻene mahino kia koe pea mo au ʻi heʻeta talanoa ko ia ʻi he ʻaho ni. Naʻe ʻikai ke pehē ko ha meʻa naʻe toki akoʻi hake pē ia ʻi he ʻaho ni. Ko e talanoa ia ko eni, ko e meʻa naʻe feingaʻi ʻe Mōsese ʻi heʻene ʻomai ko ia e fānau ʻa ʻIsileli pea mei ʻIsipite ko ē ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻO ne feinga faivelenga ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻa hono kakai, koeʻuhi ke nau lava ke mamata ki he ʻOtua, kapau ʻoku motu atu ʻi he veesi. Ka naʻa nau fakafefeka honau loto, ʻo ʻikai te nau malava ke kātakiʻi ʻa e nofo ʻi hono ʻao. Ko ia, naʻe fuakava ai ʻa e ʻEiki ʻi hono houhau, he naʻe tupu ʻa hono houhau kiate kinautolu. ʻE ʻikai te nau hū ki hono mālōlōʻanga, lolotonga ʻenau ʻi he toafa, ʻa ia ko e mālōlōʻanga ko ia, ko e kakato ʻo hono nāunau. Ko ia naʻa ne toʻo atu ai ʻa Mōsese mei honau lotolotonga, pea mo e lakanga fakataulaʻeiki toputapu foki. Feinga lahi e palōfita ko eni ke ne hanga ʻo akoʻi ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko eni ki he fānau ʻa ʻIsileli, ka naʻe fakafefeka pē honau loto. Ko e hā leva e talanoa ʻa e ʻEiki naʻa ne fakamahino kia Siosefa Sāmita he fakahā ko eni? Ko e ʻuhinga ia naʻa ku toʻo ai ʻa Mōsese. ʻIkai ke ʻalu ʻa Mōsese ki he fonua talaʻofa. Tuʻu pē moʻunga Hōlepi ʻo sio atu pē ki ai. Pea pehē tokua naʻe tanu ʻe he ʻEiki ia ʻi he moʻunga. ʻI he tui hotau siasi, naʻe liliu ia ʻi he sino liliu. ʻO toe hā mai ʻa Mōsese ai kia Siosefa Sāmita mo ʻIva Kautele ʻi he temipale ko ia Kirtland ʻi ʻOhaiō, taʻu 1836. Feinga tangata ko eni ʻikai ke lava. Toʻo ʻa Mōsese, toʻo leva mo e puletapu faka-Melekisēteki ia. Ko e ʻuhinga ia ʻa e foʻi veesi ko eni. Ko e veesi hono hoko. Pea naʻe hoko atu ʻa e lakanga fakataulaʻeiki siʻi ange, ʻa ia ko e lakanga fakataulaʻeiki ʻoku ne maʻu ʻa e kī ʻo e tauhi mai ʻa e kau ʻāngelo, pea mo e ongoongolelei teuteuʻanga. Ko e preparatory gospel ʻoku talanoa ki ai. Ko e lakanga faka-ʻĒlone ia. Ko ʻene ngāue naʻe fai. Ko ia naʻe tuku ko ē mo ʻIsileli ʻi he taimi ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa ko eni. Hoko atu e lau e veesi. ʻA ia ko e ongoongolelei ia, ko e ongoongolelei ʻo e fakatomala, pea mo e papitaiso, pea mo e fakamolemole ʻo e angahala, pea mo e fono ʻo e ngaahi fekau fakatuʻasino, ʻa ia naʻe pule ʻe he ʻEiki ʻi hono houhau, ke hokohoko atu ʻi he fale ʻo ʻĒlone, ʻi he lolotonga ʻo e fānau ʻa ʻIsileli ʻo aʻu kia Sione ko e Papitaiso. ʻA ia naʻe fokotuʻu hake ia ʻe he ʻOtua, kuo fonu ia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni mei he manava ʻo ʻene faʻē. Hokohoko mai meia ʻĒlone, ʻa e talatukufakaholo ko ia ʻo e puletapu ko eni, ʻo aʻu mai kia Sione Papitaiso. Fakamatala mai ki he ngāue ʻa e kau tama ko eni ʻoku fai. Ngaahi meʻa fakatuʻasino. Tui, fakatomala, papitaiso, ngaahi meʻa fakatuʻasino siasi. Ko e ngāue ia ʻa e puletapu ko eni ʻoku fai. Veesi 22 pehē ai. He naʻe papitaiso ʻuhinga ni kia Sione Papitaiso ʻi he lolotonga ʻene kei siʻi, pea naʻe fakanofo ia ʻe he ʻāngelo ʻa e ʻOtua ʻi he taimi naʻa ne ʻaho valu ai, ke maʻu ʻa e mālohi ni. ʻAho valu ko eni fakahingoa ʻe Siosefa Fielding Smith, ʻuhinga ki he taʻu valu ʻa Sione Papitaiso. Ke ikunaʻi ʻa e puleʻanga ʻo e kau Siu, pea ke fakatonutonu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo e ʻEiki kimuʻa ʻi he ʻao ʻo hono kakai, ke teuteuʻi ʻakinautolu ki he hāʻele mai ʻa e ʻEiki, ʻa ia kuo tuku ki hono toʻukupu ʻa e mālohi kotoa pē. Ke hoko ʻa Sione Papitaiso ko e fakamelomelo ia mo e teuteuʻi ʻa e hala ko ia ki hono ʻaloʻi mai ʻa e ʻAlo ko ia ʻo e ʻOtua, ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ke ne hanga fakahoko ʻa e ouau ʻo e papitaiso. Neongo ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, pau ke fou ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua ia ʻi he fekau tatau ko ia naʻe ʻomai ʻe he Tamai, ke papitaiso ʻa e tangata kotoa pē. Tā neʻineʻi ʻikai ke loto ʻa Sione Papitaiso ke ne hanga papitaiso ʻEiki. ʻA e tala, ʻikai ke feʻunga au ke u hanga toʻo ʻa e leisi ho sū. Ko hai au ke papitaiso koe? Naʻe lea, tuku ke fakahoko eni ke fakakakato ʻa e māʻoniʻoni kotoa pē. ʻA e fekau naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua ke papitaiso e tangata ʻi he vai lahi, ʻaki ʻa hono mafai mo hono mālohi. Pea ko Sione Papitaiso naʻa ne maʻu ʻa e mafai ko ia. ʻIkai ke toe lava ai ke hanga ʻe ha taha fakahoko ʻa e papitaiso ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ngata pē ʻia Sione Papitaiso. He ko ia naʻe ʻoange ki ai ʻi he tukufakaholo ko ia meia ʻĒlone ʻo aʻu mai ki he tangata ko eni ʻi he Fuakava Foʻou. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai e ngaahi veesi naʻa tau lave ko ē ki ai ʻanenai. Veesi 2 ʻoku pehē ai. Pea ko e taha ko e ongo lakanga ʻo e kau mātuʻa mo e pīsope, ko e ongo konga mahuʻinga ia ʻoku kau ʻi he lakanga fakataulaʻeiki māʻolunga ko eni. Ko e pīsope foki ʻoku ne maʻu ʻe ia ko e ia ʻoku hoko ia ko e pule pe ko e taki ʻa e pīsope ki he puletapu faka-ʻĒlone. ʻI he taimi tatau ʻoku ʻoange ki ai ʻa e lakanga faka-Melekisēteki, ʻa e pule taha faka-Melekisēteki, ko hono tonu e pule taha faka-Melekisēteki, ʻi he lakanga ko e taulaʻeiki lahi. Ke ne lava ke ne hanga fakahoko lōua ʻa e ongo ngāue. ʻA e ngāue fakatuʻasino ʻi he lakanga faka-ʻĒlone, pea mo e ngāue fakalaumālie ʻi he pule tapu faka-Melekisēteki. Hoko atu e lau ko ē veesi, pea ko e taha, ko e ongo lakanga ʻo e akonaki mo e tīkoni, ko e ongo konga mahuʻinga ʻoku kau ki he lakanga fakataulaʻeiki siʻi, ʻa ia ko e lakanga fakataulaʻeiki naʻe fakamaʻu kia ʻĒlone mo hono ngaahi foha. Talaange leva ʻe he ʻEiki ki he kau tama ko eni anga ko e ngaahi lakanga kehekehe. ʻI ai e tīkoni, ko e akonaki, taulaʻeiki siʻi. ʻIlo he siasi taimi ni e anga kehekehe ko ia ʻo e ngaahi lakanga ʻi he pule tapu ʻe ua ko eni naʻa tau talanoa ki ai. Pehē ai, ko ia, hangē ko ʻeku lau ʻo kau ki he ngaahi foha ʻo Mōsese. Hangē naʻa ku talanoa ki ai, ʻomai ki he veesi 6 talanoa ʻEiki ki he ngaahi foha ʻo Mōsese. Pea ʻalu leva ia mei ai ʻo talanoa ki he pule tapu. Ke mahuʻinga mālie kia koe pea mo au. ʻOku ʻikai ke ngata pē he maʻu e pule tapu tuku fakaholo. Ka ʻoku maʻu ia ʻi he fili ʻa e tangata pea mo e fefine. ʻI he taimi te na fili ai ke na hoko ko e mēmipa ʻa hono siasi. Ko e taimi leva ia ʻoku na fakaava e matapā ke na inu ʻi he ngaahi melie ko ia ʻo e pule tapu. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau maʻu hangē naʻa tau sio mei he Fuakava Motuʻa haʻu ai ki he Fuakava Foʻou naʻe ʻalu ia tuku fakaholo. ʻO fakatatau ki heʻenau feʻunga mo ʻenau taau. Naʻe ʻikai tuku fakaholo noa ia. Tau sio he folofola ʻa e kau tama naʻe lalahi. Koeʻuhi ko ʻenau ʻikai ke nau feʻunga naʻe ʻave tāpuaki ia ki he tama hoko, pe ko e tama siʻisiʻi, pe ko e hā e tuʻunga ko ia ʻo e fāmili ko ia. Ka ʻoku tau ako heni ʻa hono ʻiloʻi, tā ko e pule tapu ia ko e meʻa ʻoku tuku fakaholo mei muʻa, ʻetau talanoa, Fuakava Motuʻa, Fuakava Foʻou. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ni, ko e meʻa ia ʻoku fili koe ki ai, pea mo au. Ke ta maʻu. ʻOku ʻikai ke fakamālohiʻi ia kia koe pea mo au, ka ʻoku ta fili ki ai. ʻI he kamata ko ē ke ta hū ʻi he matapā ko ia ʻo e papitaiso. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. He ʻe fai ʻe he ngaahi foha ʻo Mōsese mo e ngaahi foha ʻo ʻĒlone ha foaki mo e feilaulau lelei ʻi he fale ʻo e ʻEiki, ʻa ia ko e fale ʻe langa ki he ʻEiki ʻi he toʻutangata ni ʻi he potu kuo fakatapuʻi ʻo hangē ko ʻeku tuʻutuʻuni. Talanoa foki eni, talanoa foki e langa ʻa e temipale ko ia ʻi Missouri, Independence, ʻi he toʻutangata ko eni fai ki ai ʻetau talanoa ko eni. Pea ʻikai foki ke hoko ia. Seʻe foki nautolu ia ʻe he kau Missouri ke nau mavahe mei ai. Fehuʻi e tokolahi ʻo pehē, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke fakahoko ai ʻa e palōmesi ʻa e ʻEiki? ʻOku tali ʻe he ʻEiki ʻa e fehuʻi ia ko eni ʻi he vahe ia ʻo e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. He ke u sio ange ke u tala atu e vahe ko ē ʻoku ʻasi ai e foʻi tali ko ē ʻa e ʻEiki naʻe fai ko ē ki he fehuʻi ko eni. He ʻoku ʻeke ia he tokolahi ko e meʻa ko ē ʻoku lea e ʻEiki ki ai totonu ke fakahoko. He ko e meʻa ʻoku tala mai he ʻEiki te ne fai. Ko e hā leva meʻa ʻoku ʻikai ke langa ai ʻa e temipale ko eni ʻo fakatatau ki he meʻa naʻa ne folofola ʻaki. Tuku pē ke u sio ki he foʻi veesi. ʻUhinga ke hanga pē ʻo lau atu pē ke tau, pea ʻikai ke u lau te u tala atu pē foʻi vahe ko ē ʻoku ʻasi ai e fakamatala naʻe fai ʻe he ʻEiki. He ʻoku ou tui pē naʻa ha niʻihi te nau hanga ʻo fehuʻia ʻo pehē, ko e hā leva e meʻa ʻoku ʻikai ke fakahoko ai ʻe he ʻEiki ʻa e lea ko ia mo e folofola naʻa ne fai. Ko eni ʻoku ou kei kumi pē ki heʻeku tohi. Kapau ʻe fai ki heʻeku manatu ko ē ʻaʻaku, mahalo te u ʻoatu ha foʻi vahe hala ke mou sio ki ai. Ka ʻoku sai pē ke u ʻalu ki heʻeku tohi ke u tala atu pē mei ai. Ko eni, ko e foʻi vahe ko ē ʻoku ʻasi ai, ko e vahe 128, ʻIkai, ko e foʻi vahe kehe ia. Ko e vahe kehe ʻoku ʻasi ai ko ia. Kapau te u toki maʻu e foʻi vahe te u tala atu. ʻOsi tali mai he ʻEiki e foʻi ʻuhinga ko ē naʻe ʻikai ke ne hanga ai ʻo ʻekeʻi mei he toʻu tangata ko ia ke nau langa ko ia ʻa e temipale. Ko hono ʻuhinga foki naʻe tuli nautolu ia mei Mīsuli ʻe he kakai ko ia e fonua. Pea ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e kōvana Mīsuli, kōvana Boggs, ke fakaʻauha, tāmateʻi e kau Māmonga. Pea ko e ʻuhinga naʻa nau hola ai ko ia mei Mīsuli. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ʻe fakafonu ʻa e ngaahi foha ʻo Mōsese mo ʻĒlone ʻaki e nāunau ʻa e ʻEiki ʻi he moʻunga ko Saione, ʻi he fale ʻo e ʻEiki, ʻa ia ko hona ngaahi foha ʻa kimoutolu. Kae ʻumaʻā foki mo e tokolahi kuo ui ke mo fekauʻi atu ke langa hake hoku siasi. Talanoa ʻEiki he ngaahi veesi naʻa tau lau ki he tukufakaholo. Toe tala mai ʻEiki he ongo veesi ko eni ia, ʻikai ke ngata pē he tukufakaholo. ʻAi ke u toe hanga pē ʻo lau atu ʻene fakamatala mei he veesi. Pehē ai, pea ʻe fakafonu ʻa e ngaahi foha ʻo Mōsese mo ʻĒlone ʻaki ʻa e nāunau ʻo e ʻEiki ʻi he moʻunga ko Saione, ʻi he fale ʻo e ʻEiki. Moʻunga Saione naʻa tau talanoa ki ai he Fuakava Motuʻa, naʻe hangē ha temipale ko ē naʻe ʻalu ki ai e kau palōfita ʻi he taimi kimuʻa. Tala mai foki ʻaho ni ko e feituʻu atu ko e fale ʻo e ʻEiki. Ko e feituʻu ē ʻoku tau atu ko ē ki ai ke tau fetalanoaʻaki pea mo e ʻEiki. Hoko atu e lau ko ē veesi. ʻA ia ko hona ngaahi foha ʻa kimoutolu, ʻa au pea mo kimoutolu ko ē ʻoku mou fanongo mai. Kae ʻumaʻā foki mo e tokolahi kuo ui mo fekauʻi atu ke langa hake hoku siasi. Kau heni mo e niʻihi ʻoku teʻeki ke nau kau mai ki he siasi. Ko e momeniti ko ē ʻoku nau kau mai ki hono siasi, pea nau fakahoko ʻene ngāue, ʻoku ui kinautolu ko e ngaahi foha ʻo Mōsese mo ʻĒlone. ʻI ai e tokolahi ʻo tautolu, ʻoku tau maʻu ʻe tautolu e totoʻi ʻIsileli. Haʻu tautolu he tukufakaholo meia ʻĒpalahame ʻo fai mai ai kia Mōsese, ʻĒlone, haʻu ai kia koe pea mo au. Kuo leva e niʻihi ia ʻoku ohi mai nautolu ki heʻene ongoongolelei ʻi he papitaiso. ʻUhinga ki ai e lau e veesi ko eni. Ko kitautolu ko ia ʻoku tau totoʻi ʻIsileli, mo kinautolu ʻoku ʻikai ke nau totoʻi ʻIsileli pe ko e kau Senitaile, pea nau papitaiso ki hono siasi, ʻoku nau maʻu tau tatau tofu pē ʻetau ʻinasi. ʻO ui kitautolu ko e ngaahi foha ʻo Mōsese mo ʻĒlone, ʻi heʻetau maʻu ko ia pea fakahoko e ngaahi ouau ko ia ʻoku fakaʻaongaʻi ki ai ʻa hono pule tapu. 34 ʻoku pehē ai, vakai ʻoku ui ʻa e tokolahi, toʻo eni vahe 121, kae fili ʻa e tokosiʻi. Pea ko e hā ʻoku ʻikai fili ai ʻa kinautolu? Talanoa eni he kakai tangata mo e kakai fefine. Ui ʻa e tokolahi ke fai ʻene ngāue ke teuteuʻi kitautolu ke maʻu hotau hākeakiʻi mo hotau fakamoʻui. Ka ʻoku ne fili pē ʻa e tokosiʻi, ko e hā leva ʻa e ʻuhinga? Talamai leva he ʻEiki ʻa e ʻuhinga. Koeʻuhi he ʻoku mālohi pē fau hono tuku ʻa honau loto ki he ngaahi meʻa ʻo e māmani ko eni. Pea nau holi ki he fakaʻapaʻapa ʻa e kakai. ʻUhinga ena ʻomai he ʻEiki. Tuku honau loto ki he ngaahi meʻa ʻo e māmani. Pea nau holi tokua ke fakaʻapaʻapaʻi kinautolu ʻe he kakai. Holi ke maʻu e ngeia mo e fakaʻapaʻapa. Pea talanoa lelei e kakai, fakahekeheke kia kinautolu. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke fili ai nautolu. Pehē leva ʻe he palōfita ʻo e ʻaho ni, Russell M. Nelson, Ko e ngaahi meʻa ʻetau ngaahi moʻui takitaha, fiemaʻu ke tau hanga ʻo fakatonutonu. ʻI ai e meʻa ke tānaki mai, ko e meʻa ke siʻaki, ko e meʻa ke fakasiʻisiʻi, ko e meʻa ke tātāitaha, ko e meʻa ke liʻaki ʻaupito. Tala mai he palōfita, ʻoho mo e foʻi veesi ko eni. He ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke kau ai koe pea maʻu he ui. Lahi ange houa ʻoku ta tuku ki he ngaahi meʻa ʻo e māmani, mo ta sio ko ē ki he langilangi ʻoku ʻomai ʻe he tangata. ʻAve taua tangutu he tēpile muʻa, fai hono fakahekehekeʻi ai, pea sio māmāmani hangē ko taua ʻoku ʻi ai hota mafai mo hota mālohi ʻoku ta pule ki he meʻa ʻoku fai ʻi he ʻaho ko ia, pe ko e kātoanga ʻoku ta ʻi ai. Tamaiki ia, naʻe ʻikai ke maʻu pule tapu ke ʻai pehē. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Ko e ngaahi totonu ʻo e lakanga fakataulaʻeiki kuo fakamaʻu taʻelava ke veteki ki he ngaahi mālohi ʻo e langi, ʻoku ʻikai lava ke mapuleʻi pe ngāueʻaki ʻa e ngaahi mālohi ʻo e langi, kae ngata pē he ngaahi founga ʻo e māʻoniʻoni. ʻOku fenāpasi pē veesi ko eni mo e veesi 20 mo e 21 naʻa tau lau ko ia ʻanenai. ʻO fekauʻaki mo e ngaahi ouau ko ia ʻoku tau fakahoko ʻi he siasi ko eni. Talamai he veesi ko eni. Tā ko hono haʻi ko ē ʻo e mālohi ko eni ia ko ē ki he langi, ʻoku talamai he veesi ʻo pehē, pe mapuleʻi ʻaki ʻa e langi, kae ngata pē he founga ʻo e māʻoniʻoni. Ko e founga pē ʻoku lava ai ko ē he mālohi ko eni fakaʻotua ko eni ʻo e pule tapu ʻi he ngaahi lakanga naʻa ku talanoa ki ai, ke fakaava e langi, ko e moʻui māʻoniʻoni ʻa e tangata ko ia. Sai, talamai foki ʻe Nalesoni ia, lava mo e houʻeiki fafine ia ʻo fakaava e langi taʻe ʻi ai ha pule tapu ʻi hono tafaʻaki, ʻo kapau ʻoku pehē ʻa e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai ʻi he ʻaho ni. Te ke lava ʻe koe ʻi hoʻo moʻui māʻoniʻoni. Taimi lahi foki e taimi ko ia ʻoku hoko ai ha fakatamaki, ha puke. ʻOku lele ha taha ke fakasio mai ha tama pule tapu ke fai ha faʻahinga ngāue. Tautautefito kapau ko e uitou ʻoku ʻi ʻapi. Siʻi fineʻeiki ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tangata. Talamai ʻe Nalesoni ia, ʻoku ʻi ai e lotu ia ʻoku ui ko e healing prayer, pe ko e lotu fakamoʻui. ʻO hangē tofu pē ha faingāue ʻa ha tangata ʻoku ne maʻu e lakanga pule tapu. ʻOku lava ai e houʻeiki fafine ke fakahoko, fakahangatonu ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e māʻoniʻoni mo e haohaoa, pea mo e anga maʻa, mo e anga fakaʻotua ʻa e houʻeiki fafine ko eni. ʻIkai te fiemaʻu ke ke toe tangi koe ki ha pule tapu. Ka ʻoku puke ho foha, pe ko ho mokopuna. Talamai ʻe he palōfita, te ke lava pē koe ʻo fai hoʻo lotu, pea ke talaange ki he ʻEiki, ʻo hangē ko e lea ʻa e tangata ʻoku ne maʻu e mafai fakaʻotua mo e lakanga fakapule tapu ko eni, ke fakamoʻui hoʻo tamasiʻi. Lava lelei ia ʻe koe fefine. Makatuʻunga, pea mo tauhi ko ia hoʻo ngaahi fuakava, mo e ngaahi fakapapau, mo e ouau ko ia naʻe makatuʻunga ai e ngaahi meʻa ko ia. Hanga ʻo ʻahiʻahiʻi. Ko e palōmesi ia naʻe ʻomai ʻe Nalesoni ki siʻi houʻeiki fafine. Toe pehē foki ʻe Nalesoni, ʻi he taimi ko ē ʻoku ngāue ai e kau houʻeiki fafine ʻi he ngaahi fatongia kehekehe, ʻi he ngaahi uooti takitaha, hangē ko eni, ui ha fefine ko e palesiteni Fineʻofa, ʻo fefine toko ua naʻe tokoni ki ai, palesiteni Palaimeli mo tokoni, palesiteni Young Women, kakai fefine kātoa. ʻIkai ke ngata he tuʻunga fakatakimuʻa, ka ko e fakafaiako mo e ngaahi tuʻunga kehekehe. ʻI he taimi ʻoku hilifaki ai e nima ʻo e maʻu mafai pule ki honau ʻulu, pe ko e kau tangata ko ē ʻoku nau maʻu e mafai ke fakahoko ʻa e vaheʻi ʻo e ngaahi fatongia ko ia, ʻoku maʻu ʻe he kau fefine ko eni ʻa e mālohi tatau mo e mafai tatau ke ngāue ʻi he ngaahi fatongia ko eni, pea lea mo tuʻutuʻuni ʻi he ngaahi fatongia ko eni, ʻo hangē tofu pē ko ha motuʻa tangata ʻoku ne maʻu e lakanga ʻo e pule tapu. Pea toe mai leva ʻene lēsoni kole ko eni. Ko e meʻa fakamamahi heʻene sio he taimi ni ki he ngaahi uooti, mo e ngaahi siteiki. He ngaahi fakatahaʻanga fakatakimuʻa ko ē ʻoku fai ʻe he kau pīsope, mo e kau palesiteni siteiki. ʻA ia ʻoku fakaafeʻi mai houʻeiki fafine ki ai. Hangē ʻoku ʻikai ke nau hanga fakamahuʻingaʻi ʻa e ngaahi fakamatala mo e fokotuʻu, mo e fakakaukau ʻoku haʻu mei he houʻeiki fafine. Koeʻuhi tokua ʻoku ʻikai ke nau maʻu ʻe nautolu ʻa e lakanga ʻo e puletapu. Talamai ʻe Nelesoni ia, kapau ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku nau maʻu ʻa e fakakaukau ko eni, ʻoku totonu ke fakatonutonu ʻa ʻenau moʻui. He ʻoku maʻu ʻe he fefine ko ia ʻa e totonu ke ne lea taʻemanavahē. He ʻoku ne maʻu ʻe ia ʻa e fakahā fakaʻotua. ʻOku ʻikai ko e mātuʻa tangata pē ʻoku nau maʻu e meʻa ko eni. Koeʻuhi ko ʻene moʻui angatonu ki he fuakava naʻa ne fai. Ke lea ʻo fekauʻaki mo e houalotu ʻoku ne fakafofongaʻi. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ke aleaʻi ke lelei fakalūkufua ʻa e uooti pe ko e siteiki, ʻoku lea taʻemanavahē e kakai fefine. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ke nautolu ke fai e puʻi ai. Pehē talanoa ʻe ʻEletā Pālati naʻa ʻalu ki he konifelenisi fakasiteiki, siteiki ʻe taha. ʻOku lea ange palesiteni Fineʻofa ki he ʻaposetolo. Ko e ongoʻi au hangē ko e ʻuhinga pē ko hoʻo haʻu ke fai e ngaahi puʻi mo teuteu e meʻakai mo e ngaahi meʻa ko ia. Naʻe lea pē, kapau ʻoku ʻi ai ha kau palesiteni siteiki ʻoku nau fakaʻaongaʻi mo e kau pīsope kau fefine he fakakaukau ko eni, fiemaʻu ke fakatonutonu. Nau maʻu pē he palesiteni Fineʻofa ʻa e tuʻunga tatau mo e palesiteni kau mātuʻa ʻi heʻena hū atu ko ē ki he fakataha alēlea ʻoku fai ʻe he pīsope. Pea mo e fakatahaʻanga ko eni. Maʻu e mafai tatau ke na lea, pea na fokotuʻutuʻu, fakakaukau, pe fakahoko e ngaahi ngāue ko ē ʻoku ʻoange kia kinaua. Hoko atu e lau ko ē 121. ʻOku moʻoni pē ʻoku lava ke foaki kiate kitautolu, ka ʻoku tau ka feinga ke ʻufiʻufi ʻetau ngaahi angahala, pe fakafiemālieʻi ʻetau loto hīkisia, pe ko ʻetau kakapa taʻeʻaonga, pe ngāueʻaki ha fakakouna, pe puleʻi, pe fakamālohiʻi ʻa e loto ʻo e fānau ʻo e tangata ʻi ha kihiʻi momoʻi founga taʻemāʻoniʻoni. Talanoa e ʻEiki ia ki hono mālohi pea mo e mafai fakaʻotua ko eni. Kapau te tau fakaʻaongaʻi e founga ko ē naʻa ku talanoa ki ai, ʻai pē ke u toe hanga lau atu e ngaahi founga mahuʻinga ke tau ʻilo ki ai. Pehē ai. ʻUluaki, kapau feinga ke tau ʻufiʻufi ʻetau ngaahi angahala, fakafiemālieʻi ʻetau loto hīkisia, mo e kakapa taʻeʻaonga, pea ngāueʻaki ʻa e mafai mo e mālohi mo e fakaʻotua ko eni ʻi he founga ko e fakakouna, pe founga ko e puleʻi mo fakamālohiʻi ʻa e loto e fānau e tangata ʻi ha kiʻi momoʻi founga taʻemāʻoniʻoni. Vakai, ʻoku mahuʻi atu leva ʻa e ngaahi langi. ʻOku mamahi mo e Laumālie ʻo e ʻEiki, pea ʻo ka toʻo atu ia, ko e ʻēmeni ia ki he lakanga fakataulaʻeiki, pe ko e mafai ʻo e tangata ko ia. Talanoa e ʻEiki ki he kau tama tangata, ʻoku nau maʻu ko e lakanga fakapuletapu. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne maʻu ʻa e lakanga fakapuletapu pea ne holi ke fakamālohiʻi, pe fakakounaʻi, pe fakamanamanaʻi ʻaki ha taha, talamai ko e ke ngāueʻaki koe hoku mafai ʻi he founga taʻemāʻoniʻoni. ʻOku ke toʻo holo pē koe foʻi lakanga, ka ʻoku ke hala koe mo e mālohi. He ʻoku mahuʻi e langi ia. ʻIkai toe ʻi ai ha taha ʻe fie fanongo mai kia koe. ʻI māmani, pea ʻi langi foki. Hanga he ʻEiki ʻo akoʻi ʻa Siosefa Sāmita ki he anga ko ia e puletapu, ʻene felāveʻi mo e temipale. Ngaahi lakanga kehekehe ʻi he puletapu. Pea mo e founga ko ia ʻa hono fakaʻaongaʻi. He ʻoku ʻomai mei ai kia tautolu ko e tangata fakakakano ʻi he moʻui fakamatelie ko eni. Talamai ʻe he ʻEiki, ko ʻeku tohi fakahinohino eni ki hono ngāueʻaki ʻa ʻeku mafai. ʻIkai ke ʻi ai ha fakakouna ʻi he taha mātea. ʻIkai ke ʻi ai ha fakamālohi ʻi he taha mātea. Pe fakamanamana. Tau sio ai ko e meʻa fakamamahi, tau sio ai he taimi ni. Kamata foki mei ʻapi. Hangē ko e motuʻa tangata heʻene nofo mo e hoa, tokua ʻoku fakapāfā holo ē pē ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e puletapu, ʻa e lakanga. Mahalo ʻoku moʻoni pē tama ʻoku ʻi ai. Ka kapau te tau ʻeke atu, ko hai nai ʻoku ne maʻu e foʻi mālohi? Mahalo ʻoku maʻu he finemotuʻa ia e mālohi ke ala atu ʻo fakaava e matapā ʻo e langi. ʻIkai ke lava e motuʻa tangata ia ʻo fai e foʻi ngāue ko ia. Pea tau kamata leva ke tau pule taʻetotonu ki hotau ngaahi uaifi, hotau ngaahi hoa. Fai e kiʻi tuʻutuʻuni taʻetotonu. Pea siʻi tukulolo pē ʻa e finemātuʻa, koeʻuhi tokua ko e fakaʻapaʻapa ki he lakanga fakapuletapu. Talamai ʻe he veesi ko eni, ʻikai ke pehē founga ʻaki, pea kapau te tau ʻalu ke tau fetuʻutaki mo ʻetau fānau, meʻa tatau pē. Tautolu ko eni toʻu tangata ko ia ʻi he haʻu mei he fonua motuʻa, naʻe tuʻutuʻuni pē ʻetau mātuʻa ʻoku tau tukulolo kakato ki ai. Pe ʻoku hala pe ʻoku tonu. Talamai ʻe he veesi ko eni, ʻe tamai mo faʻē, fiemaʻu ke ʻoua te ke hanga fakaʻaongaʻi e mafai fakaʻotua ko eni, ke ke hanga fakakounaʻi, pe fakamālohiʻi, pe fakamalumaluʻi ʻaki hoʻo fānau. ʻOku akoʻi kia nautolu e Tokāteline mo e Angahala ʻa Siosefa Sāmita. Pea nau maʻu e tauʻatāina ke fili, ke nau hanga fakahoko pe apply e tokāteline ko ē ʻenau moʻui, pe ʻikai. Ko e meʻa pē ia ʻa tautolu te tau lava ke fakahoko. Pea fili pē ʻetau fānau. Pea te tau ʻomai leva ki ʻapisiasi. Ko eni he kau taki ʻapisiasi, ʻoku nau ngāueʻaki tokua ʻa e lakanga ʻoku nau maʻu. ʻIkai ke ngata he fakapuletapu mo e lakanga fakasiasi. Ke nau fai ha tuʻutuʻuni ke fakamālohiʻi ʻaki ʻa e kāingalotu, ke ngaofe tokua mei ha ʻulungaanga ʻoku nau fai, ʻoku ʻikai ke saiʻia ai ʻa e taki. Pe ko e hā pē ʻuhinga ʻoku ʻikai ke saiʻia ai ai. Pea ne fai leva e foʻi tuʻutuʻuni ke fakakounaʻi, pe fakamanamanaʻi, pe fakamālohiʻi ʻaki ʻa e mēmipa, ke liliu tokua mei ai ki he meʻa ʻoku fakaʻamu e taki ki ai. Talamai ʻe he ʻEiki, ʻikai ke pehē ngāue ko eni. Naʻa ku ʻoatu ʻa e foʻi lakanga fakapuletapu kia koe mo e fatongia fakasiasi ko ē kia koe, ke ke hanga fakaʻaongaʻi e founga ko ē ʻaʻaku. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e vahe 121 ko eni ʻoku tau lau ko ē ki ai ʻi he taimi ni. Founga eni pehē ai. ʻOku ʻikai lava pe ʻikai totonu ke ngāueʻaki ha mālohi pe ivi ʻi he mafai ʻo e lakanga fakataulaʻeiki ʻo e puletapu, kae ngata pē. Talamai leva ʻe he ʻEiki, ʻoku talamai ʻe he ʻEiki meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke tau lava ngāueʻaki ki ai ʻa hono mafai. Talamai ʻe he ʻEiki, ʻikai ke lava ngāueʻaki. Ko e founga eni. ʻA pē ke ʻomai foʻi meʻa ʻe ua. Founga ko ē, ʻa ē ko e founga ʻa e tēvolo, founga ko ē ʻoku ʻikai ke finangalo lelei ki ai, pea ne ʻomai leva e founga totonu, he ko ʻene mālohi mo ʻene mafai. Talamai leva ʻe hoko atu ki he talamai ʻe he ʻEiki ʻo pehē mai. Kae ngata pē ʻi he feifeingaʻi ʻi he faʻa kātaki fuoloa. Meʻa naʻe feinga ko ē ʻEiki ke mahino ko ē ki he kāingalotu ko eni. Ko e founga ʻoku tau ngāue ko ē puletapu ko ē ki ai ia, ko e feifeingaʻi, ko e fakakolekole, ko e akoʻi, ko e fakahinohinoʻi, ko hono ʻomai ka te fakahoko e foʻi ngāue kae sio, te fai ha ngaahi talanoa tala fakatātā, ke mahino ki he kiʻi tamasiʻi, pe ko e kiʻi taʻahine, pe ko e kāingalotu, pe ko e kakai ko ena ʻoku ke hoko ko e taki ki ai. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ʻe he ʻEiki ia. Ka ʻi ai ha ʻaho ni ʻoku ʻikai ke maʻu, toe feingaʻi ʻapongipongi, toe feingaʻi he ʻaho hoko mai. ʻUhinga e foʻi lea ko ē ko e feifeingaʻi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga ʻene foʻi fakamatala. Ko e feifeingaʻi ia, ko e feifeingaʻi kae ʻoua kuo ne lava ʻo ikunaʻi ʻa e foʻi ʻulungaanga ko ia. ʻIkai ke talamai ke tuʻo taha, nima, 20, 10, ua. Ka feifeingaʻi ʻi he faʻa kātaki fuoloa. He ko e meʻa foki ko e feifeingaʻi, pau ke ʻi ai mo e kātaki ia. Hangē ko eni ko au. Taimi naʻe ngāue au ki he kiʻi reki pe ko e fale fakamāsino naʻe tuʻu ʻi he ʻIsite heni Sōleki. Pea tā mai kiate au taimi naʻa ku tenisi ai. Ke u ʻalu ʻai ʻeku kiʻi certificate ke hoko ko e faiako tenisi. Ke u haʻu tokua ʻo akoʻi e kau leka ʻi he ʻIsite ki he tenisi. Pea u talaange kia Keloʻi, ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku ou saiʻia ai. He ʻoku ʻikai ke u maʻu ʻe au ia ʻa e faʻa kātaki ʻi he feifeingaʻi. ʻIkai ke maʻu ia ko e ʻalu pē tuʻo tolu, fā, kamata ke ʻosi ʻeku kātaki ʻaku. ʻI hono toutou akoʻi meʻa tatau, ʻo talaange ai. Ka tuku pē ko e ʻaho ʻahiʻahi. Naʻe hanga he kiʻi ngāue ko ē naʻe ʻomai ʻe heʻeku taʻahine ʻo akoʻi au ki he foʻi fakakaukau ko eni. ʻetau fetuʻutaki mo hotau mali, uaifi mo e husepāniti ʻo hona vahaʻa. ʻOku feifeingaʻi he motuʻa e finemotuʻa. Feifeingaʻi he finemotuʻa e motuʻa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha hua fakamālohi. Pe ko ha tuʻutuʻuni, ʻo hangē eni ia, ko hoku hoa ʻoku ʻikai lolo hangē haku kiʻi taʻahine ʻaku, ke u tuʻutuʻuni, ʻikai, ʻoku ʻikai ke pehē ia. ʻOku ou kole pē ki ai pea u fakahā pea u tala atu e foʻi moʻoni ki ai. Pea tuku pē ke ne fili, pe ko e hā e meʻa te ne fai. Hoko atu e lau ko ē e veesi. ʻI he angavaivai mo e angamalū. Tā ko e feingifeingaʻi ia ko eni ke lava ʻo ikuna pea ola lelei. Fiemaʻu ia ke tau angavaivai pea angamalū. ʻI he leʻo mo e founga fetuʻutaki ko ē ʻoku tau ngāueʻaki. ʻOku ʻikai ko e kaikaila, ʻoku ʻikai ke hū ai mo ha fanga kiʻi foʻi lea kehe. Pe te tau feinga ke taaʻi. Talamai ʻikai. Fai ia ʻi he angavaivai mo e angamalū. Pea toe fakaʻosi ʻene foʻi lau ki he foʻi lea ko eni. Pea mo e ʻofa taʻemālualoi. Ko e kanoni ia ʻo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ngāueʻaki e pule tapu ʻa e ʻOtua. Ko e ʻofa. ʻOku hanga he ʻofa ia ʻo ngaohi koe, ʻa e tamai mo e faʻē. Ke ʻoua naʻa taimi te ke fakamālohiʻi ai ʻa e fānau. ʻE hoʻo ʻofa koe ki he ʻOtua, pea mo hoʻo ʻofa koe ki ho kaungāʻapi. Pehē tofu pē taimi ʻoku tau ʻi ai ko e taki e siasi. ʻOku hanga ʻe he ʻofa ia ʻo ngaohi e kau taki ke nau maʻu ʻa e ʻaloʻofa mo e meesi. Ke nau maʻu ʻa e loto fie tokoni ki he mēmipa. Ko e taimi leva ia ʻoku inu melie ai ʻa e fānau ʻa e ʻOtua ʻi he mālohi fakaʻotua ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Hoko atu e lau veesi. ʻI he angaʻofa mo e ʻilo haohaoa. Ko e ʻilo foki pe ko e knowledge. ʻUhinga ia ko ʻetau hanga ʻo ʻiloʻi ha ngaahi information, ha ngaahi fakamatala, ʻo kau ki ha faʻahinga meʻa. Ko e ʻuhinga ia e foʻi lea ko ē ko e ʻilo. ʻE anga fēfē nai ke tau akoʻi hotau ngaahi hoa pe ko ʻetau fānau ʻaki ha meʻa ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo ʻiloʻi? Hā nai e founga te tau hanga ʻo akoʻi ʻaki? ʻE kiʻi faingataʻa. ʻA ia ko e fatongia leva ʻo tautolu ko eni, ʻo e tamai mo e faʻē, ʻa ia ʻoku tau maʻu ko eni ʻa e mālohi pea mo e mafai fakaʻotua ko eni ʻo e pule tapu. Manatuʻi ko ʻeku talanoa ki he lakanga mālohi mo e mafai fakaʻotua ko eni. Ko hotau fatongia leva ke tau hanga ʻo ako ʻa ʻene folofola. Koeʻuhi ke hulungia hotau ʻatamai, kapau ʻoku ou tui he ʻikai ke tau aʻu tautolu ki ai heʻetau fetalanoaʻaki ko eni he pō ni, ki he konga ko ia hono tolu ʻetau lēsoni. ʻA ia naʻa ku toʻo ko ia ke tau talanoa ki ai he efiafi ni. Kae tuku pē ke u hanga ʻo tala atu e foʻi konga ko ia ke tau ʻilo ki ai. Pehē foki e foʻi konga ko ia naʻa ku teuteu ko ē ko e ʻuluaki, ua mo e tolu, nima foʻi fakakaukau, ka naʻa ku toʻo mai pē ʻuluaki, ua mo e tolu ke tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Pea ko ʻene tuʻu ko ē taimi ni ʻoku ou tui he ʻikai ke tau aʻu tautolu ki he tolu. Kae tuku ke u hanga ʻo tala atu ʻa e tefitoʻi fakakaukau ko ia hono tolu ko ia, felāveʻi mo ʻeku talanoa ko eni ʻoku pehē heni. ʻOku ʻomi ʻe hono moʻui ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ʻa e maama mo e moʻoni ki heʻeku moʻui. Ko e ʻilo ʻoku talanoa ki ai e foʻi veesi ko eni. Ko ʻeku hanga ʻo ʻiloʻi e folofola, ʻe ko e tamai. Pea u hanga leva au ia ʻo fakaʻaongaʻi, ʻahiʻahiʻi. Pea u maʻu leva ʻa e poto, pe ko e wisdom ʻi he lea fakapilitānia. Ke u lava ke akoʻi ʻaki ʻa hoku hoa, fānau, fatongia fakasiasi, mo e kakai kotoa pē ʻoku ou feohi pea mo kinautolu. Ko e ʻuhinga ia e foʻi tefitoʻi fakakaukau hono tolu. Heʻetau maʻu ko ē ʻa e ʻilo ʻi heʻetau ako ʻene folofola, ʻoku maamangia leva hotau ʻatamai, pea tau akoʻi ʻa ia ko e tefitoʻi moʻoni ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻOku ʻikai ko ha fanongo talanoa, ʻoku ʻikai ko ha fananga, ʻoku ʻikai ko ha tohi faiva, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Pehē leva foki ʻe ʻEletā Palati ia. ʻE hala ʻeku lau, kātaki fakamolemole. Pehē leva ʻe, kuo ngalo e hingoa e tangata ko eni ʻiate au. Ka te u manatuʻi pē te u tala atu pē. Ko e pehē leva he tamai ko eni, kapau ke holi ke liliu ʻa hoʻo moʻui ki ha tuʻunga fakafiemālie ange, ko e meʻa te ne lava ʻo liliuʻi koe, ko e ngaahi tefitoʻi moʻoni, ko e ngaahi tokāteline ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku fakavaʻe ʻi heʻene ngaahi folofola mo e fakahinohino ʻa e kau taki muʻa. Ko e tangata ko eni ko Boyd K. Packer. Naʻa ku tala atu pē te u manatuʻi pē. Fakamatala ʻa Boyd K. Packer. Fekauʻaki mo e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e akoʻi ʻoku tau fai, fiemaʻu ke tau ʻiloʻi ʻa e meʻa ʻoku fai ʻaki ʻetau fakahinohino. Hoko atu e talanoa ko ia ʻa e veesi. ʻA ia ʻe fuʻu fakafuofua lahi ʻa e laumālie taʻe ʻi ai ha mālualoi, pe taʻe ha kākā. Ko e ngaahi ʻulungaanga pe ko e natula ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki ke tau ngāueʻaki ʻaki ʻa e mālohi pe ko e mafai fakaʻotua ko eni. Meʻa tatau fai ʻe he tangata, meʻa tatau fai ʻe he faʻē, tamai mo e faʻē. ʻOku na fai ko ē ki he fānau. ʻOku ʻikai ke na toe kehekehe. Ako tatau e tangata mo e ako e fefine ki he folofola. Pea na lea e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia ke ʻoatu ki he fānau. Meʻa tatau fakahoko ko ia ʻi ʻapisiasi. ʻI he taimi ʻoku haʻu ai ko ia kau faiako ʻo akoʻi kitautolu, fiemaʻu ke fakavaʻe ʻenau fakahinohino ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ke fonu hotau ʻatamai ʻi he maama pea mo e moʻoni ko ia ke fakafonu ʻaki hotau loto, pea mo ʻetau fakakaukau. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ke tau talanoa ai ko ē ki ai. ʻOsi, pea hoko e taki ko ē ʻi ʻapisiasi, ʻi he uōti, fiemaʻu ke ke ngāueʻaki ia. Ke ke akoʻi, fakaʻaongaʻi e mafai mo e mālohi fakaʻotua ʻoku ʻoatu kiate koe ʻi he fatongia ʻoku ke fua, ke ke fakaʻaongaʻi he ngaahi founga ko eni naʻa ku talanoa ko ē ki ai. Pea toki pehē leva ai. Pea valokiʻi ʻi hono taimi totonu, ʻi hono taimi, ʻi he lea māsila, ʻo ka ueʻi ke fai pehē ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e foʻi kī ia. Ko e valokiʻi foki he lea fakapilitānia. Kapau te tau toki he lea fakatonga, mahalo ko e tafuluʻi ʻi he lea fakatonga. Ka ʻoku tala mai ia, te ke toki lava pē ʻo fakahoko ia ʻo kapau ʻoku ueʻi koe ke ke fai pehē. Pea ko e taimi ko ē te ke hanga ai koe ʻo fakahoko e foʻi fakakaukau ko ia, ʻoku ʻikai ke toe ha lea kehe haʻu meia koe. Ke te hū ha ngaahi foʻi vōkepi kehe ʻi hoʻo fakamatala. Te ke fai pea ʻe ongoʻi pē ia ʻe he kiʻi tamasiʻi pe ko ho hoa, ko hoʻo fakahoko eni ʻi he mālohi ʻo e Laumālie. Taimi lahi faʻa fehuʻi mai heʻeku kiʻi ʻofefine ha meʻa kiate au. Neongo kuo ne mali ʻene kiʻi fānau. Tamaiki Teti, ko e hā hoʻo lau? Ko e feinga ke fakavaʻe ʻeku fakamatala ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke u toe feinga au ke toʻo mai mei ha feituʻu. Pea kapau ke ke feʻunga ʻilo ke fehuʻi ne ʻomai, te u kole ange tuku mai ha kiʻi faingamālie ke u hanga muʻa ʻo fekumi mo fakatotoloʻi. Pea te toki pōtalanoa. Ko e ʻuhinga e talanoa, te ke toki fai e foʻi valoki ʻi he ueʻi ʻa e Laumālie. Pea toe tala mai leva ʻe he ʻEiki meʻa ʻoku ke tau fai hili ʻa e fai ko ē e foʻi valoki. Toe pehē mai leva ʻe he ʻEiki ia. Pea hili ia, ke toki fakahā ange ʻa e ʻofa lahi ange kiate ia kuo ke valokiʻi, telia naʻa ne lau koe ko hono fili. Mālie pea maʻa, pea fakaʻofoʻofa e founga ʻa e ʻOtua. Tala mai ʻe he ʻEiki e founga heʻikai ke tau lava ngāueʻaki ai hono mālohi pea mo ʻene mafai. Toe tala mai ʻe he ʻEiki e founga totonu ke tau fakaʻaongaʻi ai. Pea ne toe tala mai leva ʻe ia ʻa e founga ko ē te tau lava ke lea valokiʻi ai ha taha kehe ʻo ka ueʻi koe ki ai. ʻAi. Kapau te ke lava ʻe koe mo au ʻo tala ʻa e ueʻi ʻa e Laumālie mei he fakakaukau ʻa taua, te ke faingataʻaʻia koe he foʻi tafaʻaki ko eni. He te ke pehē koe ko e meʻa kotoa pē ʻoku haʻu fakakaukau ko e ueʻi ʻa e Laumālie. Neongo talamai ke valokiʻi ʻi he ueʻi ʻa e Laumālie, mahuʻinga ke tangata ʻo ʻiloʻi. Ko e meʻa te u talaange ko ē ki he tamasiʻi, ko e ueʻi ʻa e laumālie pe ko e fakakaukau pē ia ʻaku. Meʻa mahuʻinga ke te hanga ʻo ʻilo e faikehekehe. He kapau ke te hanga ʻo ʻilo hono faikehekehe, te ne lau ʻe ia ko hono fili koe. Kapau te ke ʻilo e faikehekehe, pea ke valokiʻi he taimi ko ia, pea ke ʻosi ko ia pea ke fakahā ʻa e ʻofa ki ai. ʻOku toe ʻofa ʻuʻuʻu ho hoa ʻoʻou, pe ko e kiʻi fānau, pe ko e kiʻi kāinga ko ē ʻoku ke hoko e taki ki ai ʻia koe. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Koeʻuhi ke ne ʻiloʻi ʻoku mālohi ange ʻa hoʻo angatonu ʻi he ngaahi apo ʻo e mate. Mālohi ange hoʻo angatonu. Tala mai foki he veesi kimuʻa naʻa tau lau. Ko e mālohi ko eni ʻoku ne toki lava pē ʻo fakaava ʻa e langi ʻi hoʻo moʻui māʻoniʻoni, ʻi hoʻo angatonu. Pea mahino ki ho hoa, pe ko e fānau, pe ko e kiʻi kāinga ko ē ʻoku ke hoko ko e taki ai. Ko e tokotaha ko ē ʻoku ke feinga maʻu pē ki he meʻa ʻoku totonu, ki he meʻa ʻoku fakaʻotua, ki heʻene tuʻutuʻuni. Mahino kia nautolu ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku ke loto ki ai. ʻOku ʻikai ko ha fakakaukau ia koe. Ke fakahoko pē koe eni, koeʻuhi ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Hoko atu e lau e veesi pē. Tuku foki ke fonu ʻa ho loto ʻi he manavaʻofa ki he kakai fulipē, pea ki he fale ʻo e tui. Pea tuku ke ngaohi ke fakaʻofoʻofa maʻu ai pē ʻe he angamaʻa ʻa hoʻo ngaahi fakakaukau. Taimi ni ke lea folofola pē, ʻikai ke fakamaauʻi kitautolu fakatatau pē ki heʻetau ngāue. Ka ʻoku kau ai e ngaahi fakakaukau mo e holi ʻa hotau ngaahi loto. Talamai e veesi ko eni, tau hanga ʻo ngaohi ke maʻa ʻetau ngaahi fakakaukau. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ʻe ʻāsili mālohi ai ʻa hoʻo falala ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻI he taimi te tau ngaohi ke tau angamaʻa ʻi heʻetau fakakaukau mo e lea mo e ngaahi meʻa ʻoku tau fai, ʻoku fakatupulaki pea ʻāsili ʻetau falala. He ʻoku tau ongoʻi ʻoku tau ofi ange kiate ia ʻi he taimi ʻoku tau ʻulungaanga pehē ai. ʻOku vei leva hoku vahaʻa ʻoku mo e ʻOtua ʻoku kamata ai ke manifi. He ʻoku hanga heʻeku māʻoniʻoni he lau e ngaahi veesi ʻo fakaava e ngaahi matapā ʻo e langi. ʻO hangē ko ē naʻe sio ki ai ʻa Siosefa Sāmita. Talamai he fakakaukau ē ko e ʻaho ni, ʻoku lava ʻe he fefine mo e tangata fakatouʻosi ʻi heʻena angatonu ke fakaava matapā pea ngangana mai ʻa e ngaahi mālohi mo e ngaahi tāpuaki fakaʻotua kia koe pea mo au. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko e tokāteline ʻo e lakanga fakataulaʻeiki, ʻe mokulu ia ki ho laumālie, ʻo hangē ko e ngaahi hahau mei he langi. Ko e fakaʻamu ko ē ʻa e ngaahi veesi ko eni, ke tō kakano kia koe pea mo au, fefine mo e tangata, ʻa e founga hono ngāueʻaki ko ia ʻo e ngaahi ʻulungaanga ko eni, ke tau hanga maʻu ai ʻa e mālohi fakaʻotua ko eni ke tau moʻui, mo e ngaahi tāpuaki kuo teuaki ʻe he ʻOtua. Ke hangē ko ē ko e hahau e pongipongi, ʻo hangē ko e taimi naʻe hanu ai ʻa ʻIsileli. Pea hanga ʻe he ʻEiki ʻo hoko ngaahi hahau ke hoko e mā. Ke pehē tofu ʻa e tō e ngaahi fakakaukau ko eni, kia koe tamai, kia koe faʻē, kia koe tangata mo e fefineʻi siasi, ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi. Hoko atu e lau e veesi. ʻE hoko ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ko ho takaua maʻu ai pē. Pea ko ho tokotoko, ko e tokotoko taʻefaʻaliliu ʻo e māʻoniʻoni mo e māʻoniʻoni. Pea ko hoʻo pule ʻe hoko ia ko e pule taʻengata. Pea ʻe tafe mai ia kiate koe taʻe ʻi ai ha fakamālohiʻi ʻo taʻengata pea taʻengata. Ko e tāpuaki māʻolunga taha eni ʻi heʻetau anga māʻoniʻoni, ko e hoko e Laumālie Māʻoniʻoni ko hotau takaua. ʻO ʻikai ke nofo fakataimi pē mo koe pea mo au, kae nofo maʻu pē ʻi hota tafaʻaki. Hoko ia ko e tokotoko. Hoko ha taha ke sio ki ai ko e maʻuʻanga ivi mo e maʻuʻanga tokoni. Ke hoko ia ko e kāpasa ki hoʻo moʻui. ʻI heʻetau fakahoko ko ē ngaahi tōʻonga moʻui ko eni naʻa tau talanoa ki ai, kehekehe ʻikai ke tau toe lave ko ē ki ai. Talamai ʻe he veesi ko eni, ʻe hoko leva e Laumālie, ʻa ia ko ē naʻe foaki atu he ʻaho ko ē naʻa ke papitaiso ai, ʻe hoko ia ko ho takaua. He ko hono ngaahi ʻikai ke toe ʻalu ia ʻi he faʻahinga tōʻonga moʻui ko ē naʻa tau talanoa ki ai. Ko ʻetau fakahoko ia, ʻoku tuʻu maʻu pē ia ʻi hotau tafaʻaki. Te tau hoko ki he fakakaukau ko ia hono ua ʻo ʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni. Pehē ai, ʻoku maʻu ʻa e puletapu ʻaki ʻa e fuakava mo e fakapapau. Taimi kotoa pē, he taimi ko ē ʻoku te hoko ai ko e pīsope, ʻoku te hanga foki kita ʻo fakaongoongoleʻi ha taha mai mei he palesiteni kaumātuʻa, pe ko e hū mai mei ha taha he kau fakatahaʻanga ko ē ʻa koe fakataki muʻa. Naʻa ʻoku feʻunga ha taha ke lava ke ʻoange ki ai ha lakanga fakapuletapu kehe mei he lakanga fakapuletapu ʻoku ne maʻu ʻi he taimi ni, hangē ko eni. Ko e tama ko ē kapau ko au ʻoku ou maʻu e puletapu ʻa e lakanga ko e kaumātuʻa ʻi he puletapu faka-Melekisēteki. Pea nau sio tokua ʻoku tōnunga e ngāue ʻoku ou fai. Pea nau loto leva tokua ke ʻomai e puletapu taulaʻeiki lahi, pe ko e lakanga fakataulaʻeiki kiate au. ʻI he taimi foki ko ē naʻe fakaongoongoleʻi pē ki ha niʻihi matuʻotuʻa ke nau maʻu. ʻI he taimi ni foki ʻoku meimei ʻoange pē ki ha taha ʻoku ʻi ai hano fatongia fakataki muʻa ʻi he siasi. Pe ko e tokoni pīsope, pe ko e pīsope, pe ko e alēleaʻanga palesiteni fakasiteiki. Ko e niʻihi ʻoku meimei ʻoange ki ai e taulaʻeiki lahi. He ko e lakanga pē ia ʻi he puletapu faka-Melekisēteki. Ko e lakanga fakataki muʻa taulaʻeiki lahi ia. ʻA ia ʻoku tau talanoa leva he veesi ko eni. He fakakaukau. Taimi ko ē ʻoku maʻu ai ko ē ʻa e lakanga ko eni, ʻoku ʻi ai e fuakava ia mo e fakapapau ʻoku ke fai ʻe koe pea mo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke pehē ke ʻoatu pē ia, ʻikai te ke ʻilo ko e foʻi fuakava mo e foʻi fakapapau ko eni. ʻA ia ʻoku hā ia he veesi 31 ki he veesi 44 ʻo e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. 31 ʻoku pehē ai, ko ia hangē ko ʻeku lau ʻo kau ki he ngaahi foha ʻo Mōsese, he ʻe fai ʻe he ngaahi foha mo ʻena, tau lau ki ai ʻanenai ka te u toe lau atu pē. Ngaahi foha ʻo ʻĒlone ha foaki, ko e fale ʻe langa ki he ʻEiki ʻi he toʻu tangata ni. Pehē, pea ʻe fakafonu ʻa e ngaahi foha ʻa Mōsese mo ʻĒlone ʻaki ʻa e nāunau ʻo e ʻEiki ki he moʻunga ko ia ko Saione, naʻa tau talanoa ki ai ʻanenai, hono ngaahi foha ʻakimoutolu, pea foki mo e tokolahi kuo ui ke fekauʻi ke langa hake hoku siasi. Ko ia ʻoku faivelenga, ʻo aʻu ki hono maʻu e ola ngaohi tauʻi ko eni, kuo lau ki ai, pea mo hono fakaongoongoleʻi ʻa hono lakanga, ʻo fakamāʻoniʻoniʻi ʻakinautolu ʻe he Laumālie ki hono fakafoʻou ʻa honau sino. Nau hoko ko e ngaahi foha ʻo Mōsese, pea mo ʻĒlone, pea ko e hako ʻo ʻĒpalahame, pea ko e siasi mo e puleʻanga, pea mo e kakai fili ʻa e ʻOtua. Pea ko kinautolu kotoa pē foki ʻoku maʻu ʻa e lakanga fakataulaʻeiki ko eni, ʻoku nau maʻu, au ʻoku folofola ʻe he ʻEiki. He ko ia ʻoku ne tali ʻeku kau tamaiki, ʻoku nau tali au. Pea ko ia ʻoku ne tali au, ʻoku ne tali ʻeku Tamai. Talanoa foki eni ʻa e kiʻi foʻi konga naʻa ku lau fakamuʻa ki he kau taki ko eni ʻi he ngaahi uooti mo e ngaahi siteiki ʻoku tau kau ai. He taimi ko ē ʻoku tau tali ai kinautolu mo e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē ʻoku nau ʻomai, ʻa ia ʻoku fakavaʻe ʻi he folofola, Akonaki ʻa e Kau Palōfita Moʻui, mo e tohi fakahinohino fakalūkufua, ʻi heʻetau tali ko ia e kau tangata ko eni mo e kau fefine ko eni. ʻOku hangē tofu pē ko ʻetau tali ko ia ʻEiki. Pea ʻi heʻetau tali ʻa e ʻEiki, ʻoku tau tali ai kitautolu ʻe Tamai. Ko e fuakava ko ia ʻoku fai ko ia ʻe kitautolu ko eni, tau maʻu e lakanga fakapuletapu, mei he ʻĒlone ʻo lele ai ki he Melekisēteki. ʻOku ʻi ai leva e ngaahi fuakava mo e ngaahi fakapapau kehe ʻoku tau fai. Hangē ko eni. Tau talanoa ko eni kia nautolu ʻoku nau maʻu e puletapu faka-Melekisēteki. ʻOku vaheʻi foki kiate kinautolu, pea tokoni ki ai e puletapu faka-ʻĒlone, ke nau fakahoko ʻa e lakanga pe ko e fatongia ko ē ʻoku ui ko e lakanga fakatauhi. Ko e taha ia e ngaahi fatongia ʻoku haʻu ia mo e puletapu, mo e lakanga fakapuletapu. Toe haʻu ia mo e houʻeiki ki he houʻeiki fafine, ʻa e lakanga tauhi tatau, ʻi he mālohi fakaʻotua ko ia ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Pau ke tau fuakava ke tau hanga ʻo tokangaʻi ʻa e niʻihi ʻoku tau hoko ko e tauhi kiate kinautolu, ʻo hangē tofu pē ko e konga ia ʻo hoku fāmili. Talanoa foki e foʻi ngaahi veesi ko eni ia, fekauʻaki mo e foʻi lea ko e maʻu. ʻOku ʻikai ko e fakanofo. Ko e fakanofo ē, ʻa e fakanofo ha taha ki ha lakanga fakapuletapu. Tala mai ia heni, ʻoku maʻu ʻa e lakanga fakataulaʻeiki mo fakapapau mo fuakava. ʻI he taimi ko ē ʻoku fakanofo ai kitautolu ki he ngaahi lakanga ko ia ʻi he puletapu faka-Melekisēteki, fiemaʻu ke tau ʻiloʻi hotau fatongia. Hangē ko eni te u talanoa ki he puletapu kaumātuʻa. ʻOange foki he palesiteni ʻo e kaumātuʻa, mo e palesiteni ʻo e Fineʻofa mo hono tokoni, ke nau tokangaʻi ʻa e konga lalahi ko ia ʻe fā ʻo e ngāue ko ē ʻa e ʻEiki ki he hakeakiʻi mo e fakamoʻui e tangata. Ngāue fakafaifekau, ngāue fakatemipale mo e fakatohi hohoko, haʻi e fāmili ke taʻengata. Ko e tokangaʻi kina e paea mo e masiva, mo hono moʻui ʻaki ʻo e ongoongolelei. Ko e ngaahi ngafa mo e fatongia ia ʻoku ʻomai ko ē ki he puletapu, ki he tangata pea mo e fefine. Ko e meʻa ʻoku tau fuakava ko ē ki ai, te tau ngāueʻaki ʻa e mafai mo e mālohi fakaʻotua ko eni ʻi he tafaʻaki ʻe fā ko ē naʻa ku talanoa ki ai. ʻIkai ke ngata ki hotau ngaahi fāmili fakafoʻituitui, ka ki ha niʻihi kehe, ka mo kinautolu ʻikai ke nau hoko ko e mēmipa ko ia ʻo e siasi. Ko e foʻi fakakaukau pe ko e tokāteline ia ko ē hono ua ʻoku talanoa ki ai ʻa e lēsoni ʻi he ʻaho ni. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau talanoa fekauʻaki pea mo e mālohi mo e mafai fakaʻotua ʻoku ʻiloa ko e puletapu. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e ngaahi lakanga ʻi he puletapu ko ia, ʻa ia ʻoku maʻu pē ia ʻe he houʻeiki tangata. Ka ko e mālohi mo e mafai ko eni ʻoku maʻu ia ʻe he houʻeiki fafine ʻi he taimi tatau, ʻi he ngaahi founga kehekehe ko ē naʻa tau ʻosi talanoa ko ē ki ai ʻanenai. Kapau ʻoku fanongo mai ʻa siʻi houʻeiki fafine ki heʻetau polokalama ʻaho ni, ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu, mahalo naʻa ʻoku mou māʻoniʻoni ange moutolu, pea mou angatonu ange moutolu ʻia mautolu tangata. Pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku faingataʻaʻia hoʻo fānau mo e fanga mokopuna, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha puletapu ai, ʻoku lea mai ʻetau palōfita ʻi he ʻaho ni, te ke lava pē koe ʻo fai ʻa e healing prayer, pe ko e lotu fakamoʻui ki hoʻo fānau. Pea ʻe fanongo mai e ʻEiki kia koe. Te ne fai ʻe ia hoʻo kole. He ko ʻene ngāue ke fai ʻe koe hono loto mo hono finangalo ʻi hoʻo moʻui ʻaki ʻa hoʻo ngaahi fuakava. Pea kapau ʻoku tau ngāue ʻi he siasi, ka lea mai ha houʻeiki fafine kia koe pea mo au e motuʻa tangata, ʻoku fiemaʻu ke tau talangofua. He naʻe fakamafaiʻi ia ke ne fakahoko e fatongia ko ia ʻO hangē tofu pē kuo ne maʻu ha lakanga fakapulitapu. ʻIkai ke ne maʻu e lakanga, ʻoku ne maʻu e mafai mo e mālohi. Pea lava ai ke tau fetokoniʻaki ai ʻa tangata mo fefine ʻi he ngāue lahi ko ia ko hono feingaʻi ʻa e kakai kotoa pē ke nau haʻu kia Kalaisi ʻo maʻu ʻa honau fakamoʻui mo honau hākeakiʻi. Pea talamai leva ʻe he ʻEiki, tau manatuʻi muʻa e fuakava tau fai mo e ʻOtua heʻetau maʻu ko ia ʻa e lakanga. ʻUluaki talanoa ki he kakai tangata, pea toe talamai kia tautolu fefine, he mātuʻa fefine, ʻa e mafai ko ia mo e mālohi fakaʻotua ko eni. Naʻe ʻi ai hono ʻuhinga naʻe ʻomai ai kia koe pea mo au. Pea ko e konga tolu ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai ko hono teuteu ko ē ʻetau lēsoni, ka ʻikai ke tau toe lau ki ai, lōloa ʻetau talanoa. He taimi ʻoku tau ʻuakai pea tau ako fakaʻaho ai ʻene folofola, ʻoku fakafonu ʻe he ʻOtua ʻaki ʻa ho ʻatamai mo ho loto, pea mo ho tōʻonga moʻui, ʻaki ʻene maama mo ʻene moʻoni. ʻOku māmangia ʻa e meʻa ʻoku ke lea ki ai, he ʻoku fakavaʻe ia ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. ʻI he taimi lahi fakakata mai e niʻihi, talamai, tamasiʻi, ʻe tangataʻeiki, kuo ke ʻosi 70 tupu. Hā e meʻa ʻoku kei manatu pē ai ho ʻatamai, hangē pē ʻoku kei māsila pē? Naʻa ku tali ʻaki e foʻi tali ko eni. ʻI heʻetau moʻui fakamatelie ko eni, ʻoku ʻi ai e fakamālohisino ki he ngaahi uoua. Tau hikihiki meʻa mamafa. ʻAlu e niʻihi ki he sipā, ʻi he niʻihi ʻoku hikihiki pē ʻi ʻapi, ʻoku ʻi ai pē ʻenau meʻa fakamāsino ai. Ngaahi meʻa fakamāsino kehekehe. Kapau ʻoku ke loto ke sai hoʻo mānava, ke ke vaʻinga, kapau ko e tenisi, pikapolo, ke ke vaʻinga fuoloa, fiemaʻu ke ke fakamālohilohi e cardiovascular, fakamālohilohi ho mānava, ho maʻamaʻa, mo ho mafu. Fiemaʻu ke fakamāsino, ʻoku ʻi ai hono fakamāsino ʻoʻona. Kae toe ʻeke mai, ʻa ia ko e hā e fakamāsino ko ē ʻa e ʻatamai? Fiemaʻu ia ke ke ʻuakai, pea ke lau fakaʻaho ʻene folofola. Pe ko ha faʻahinga tohi pē, ʻoku ʻikai ko ha tohi maumau taimi. ʻOku hanga ʻe heʻete lau tohi ʻo fakamālohisinoʻi hoto ʻatamai. Pea ne tokoniʻi kita neongo ʻete ʻalu ʻo matuʻotuʻa, ʻoku kei māsila pē ʻa e fakakaukau. Kei manatu lelei pē ʻa e konga he ʻatamai ʻoku ne tokangaʻi e ngaahi information ko ia ʻoku te lau. Pea tokoni mo e Laumālie. Talamai leva he fakamāʻopoʻopo te u ʻoatu, kapau te tau fakahoko mahinoʻi e ngaahi meʻa ko eni, tau mahinoʻi ʻa e mafai fakaʻotua ko eni, tau hanga mahinoʻi e ʻuhinga naʻe ʻomai ai, tau hanga mahinoʻi e founga ʻoku tau ngāueʻaki, ʻikai ke tau lava ngāueʻaki ai, pea tau hanga leva ʻo toe mahinoʻi ʻa e fekauʻaki ʻa e mālohi fakaʻotua ko eni pea mo e temipale, mo ʻene folofola, mo e moʻoni, pea mo e maama. Te tau hoko leva ko e kāingalotu ʻe ʻekeʻi ʻe he tokolahi. Pea nau pehē, fielau, he ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Fielau he naʻe mohe ofi, naʻe akoʻi ʻi ʻapi ʻe he tamai mo e faʻē, ʻaki ʻenau lau fakaʻaho ʻa e haʻu ʻo muimui ʻiate au. Pea lava ke tokoniʻi ai fakalūkufua mo fakafoʻituitui hotau ngaahi fāmili ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.